Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Bia kɛ mal. Bia kɛ mal. Bia kɛ mal, bia kɛ mal in diaal. Sorry for the delay, man. In audio in diaal dɔŋ di in leave anyone. And sorry for our delay. Then bia kɛ mal in diaal. Right, kɔn kɛ. I see your request. Kɔn kɛ, thank you for your coming. Yeah, you're welcome. So, ɛ kɔn la audience tin dɔŋ ci guy kɛ ta̱a̱ dɔŋ tuɔk, then ci ni delay in math, ci ni tekɛ network problem. Kɛ gua̱th ni kɔn kä ni kɔn. Ɛn ɛ bia ni palikä. Kɛ mi car kɛ nɔmɔ. Ɛn ɛ program dan banɛ tuɔ. Te kɔn kɛl kɔn däman ni kɔn kɛ. Ɛn ɛ bia yɛn diaal. Go̱o̱n ɛ banɛ bɛ tekɛ discussion. Our discussion of today dɔŋ, ɛ duŋ youth, yɛ kɛ ta̱a̱ dɔŋ ca gɔr man kɛ jɛ go̱o̱r ni youth diaal, la youth nyural. Kɛ den la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cäŋ walɛ kɛ, den yɛn kɔn kɛ la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ. Jɛn our talk show walɛ. Ɛn ram mi tekɛ interest, this our agenda. Lat kɔn te kɔn dɔŋ kua youth affect, la youth nyural. Tin gɔn diaal tekɛ thin. Regardless of wä dɔŋ tik location diɛn, only wä mi ji̱n gat nyural. Mi tekɛ interest wä bi program a bi wä. Nɛ go̱o̱ni yi, David Luke, David Luke, you can send the request, then you can join us. Kua yɛ ta̱a̱ ya lat ɛ gueny wär ɛ jath ɛ mɔŋ mi la mɔŋ dan kɔn wɛnɛ. It's not political kɛ communal thing. Ɛ dunan kɔn wɛnɛ nyural dial. Yeah, it's all about ŋu ɛ kɔn lat ŋu dee kɔn lurä mɔ. So what is, like, good for us? That's all about our today conversation. Kɔn dial, we are all invited. No, yɛ diri liɛŋ ni jin. Kɛ mi diri ni join, but you can just send the request. They will invite then a conversation and then we can have our conversation together. Yeah, keep coming and tell our brothers to come. Kuny wär diri, like, I don't know if Nyaroi Son is around. Nyaroi Son, you can send us the request. I already sent him invitation letter. Invitation already I sent to him, and then he didn't accept now. What? I already invite him, but he didn't accept. Okay, okay. So you need to accept. Dɔŋ bɛ ben, bɛ kɔn jɔb lɛr. Jɛn ta̱a̱ ram mi tek interest kä our talk show, then di ben yal. Mɔŋ mi mɔŋ ni gaat, tin la gaat ni ram. Mi tik mi dɔŋ di ben yal kɛ jɛ gaat ni ram, mi dee use dee kɛ naŋ nhiam. This is our topic. Mi thil kä political arena, which is we are talking about the way forward kä youth la youth ni ral kärɔɔdiɛn. Ki youth lɔkä mi dɔŋ ci lɔkä ti guic, kɛ nɛy ri guɔ̱r kɛ nɛy cikil ti nyirɔl kärɔɔdiɛn. Kua lɔa kua Nuäär mi ti interest mi di mat gaat lɔkä, mi di mat gaat Nuäärä kɛ dɔŋ ti wan mɔ. Jay go̱rɛ nyirɔl community radio di boydu la concern the youth naŋ nhiamɔ. Go̱rɛ nɛy ɔ den ɛ bɛ nyuak kɛl kä ciaŋ walɛ kä. Yeah. Ɛn i̱ kuny wär bɛ dee kɔn mɔŋ dee wee mɛ jɛ kɔn thin. Kä kɔn kɛ ram, kä kɔn kɛ ram. Na yɛ lu yual. Ŋa? Kä kɔn kɛ däman nan ma yɛ lu yual. Yeah. You are Mayel. You are live. You are welcome. Mayel, you are welcome, bro. Thank you. Yeah. Join the team. Ya, Mayel ber kɛ mal. Ram mi nɛn kɔn kɛ mi nɛn nan jɔk ram mi dɔŋ ci nɛn nɔŋ rɛy. Kɛ mi dɔŋ di lar gat man kɔn di use la use ni ralo. Kɛ way forward de use de kɔn yam de. This is our topic of today. Okay, it's fine. Direction de kɔn cie direction mi la cie du politics. Buɔ̱ŋ ni kɔn la use the way forward. Jɛn ai, ni kɛ nhiam. Liŋ yɛn amu? A jɔw du very clear. Okay. Ni kɛ nhiam dara tɛth like, wä cɛ canɛ mi ni ca lɛ jek. Kiɛ dɔŋ dara cäŋ nhiam kä ŋa ko dee ben kä live ɛn walɛ. Kä community radio. Mi di lɔŋ dɔŋ dee join yɛ. Ɛn community radio mɛ ni tekɛ challenges ti ŋuan ti nɛ face. As a gat Nyirol kiɛ as a gat Lɔkä. Derɛ gɔaa kä community dee ni promote kɛ ideas kä kɔn diaal kä mi tɛm dɔŋ dee community dee naŋ nhiam. Dee rajin community radio mini. Kɛ mi jɔc, especially thilɛ equipment ti dɔŋ dee community dee kɛ use kɛn kiɛ dɔŋ dee community dee help kɛ dɔp ti ŋuan. Especially dɔŋ dee jiɔni kɔn kɛ dee kɔn tekɛ way forward mi dee kɔn encourage kɛ dee ni ŋuani dee ni kɛ luɔŋ kɛ go̱ri di ti dɔŋ dee la nyin community radio mɛ. Kɔ da̱ŋ dee ran la yɔt ni pet ɛ gua̱t ɛ thin ɔ. Kɔ dee tin dial tin challenge ti kua peth wi̱i̱ dee kɛ rial kɛ kɛ jɛn duŋ community radio mini. Mi cäŋ tëëkɛ mi dɔŋ go̱r ni wä dee mat gat Nyirol kiɛ gat Lɔkä. Dee ŋal kɛ ra wä kɛ ŋu kɛ community radio. Lakin community radio dan mini tëëkɛ challenge ti ŋuan ti dɔŋ la ka nɛn alɔŋ tɛ. Most of the time thilɛ wä camera ni ti kuthor kɛ na kiɛ ti dɔŋ kua ŋuan kua rial kɛ thilɛ wä may ni thilɛ wä ti ŋuan lɔŋ. Derɛ gɔaa kä mi ca rɔdan mat as a gat Nyirol. Denɛ mi di ni yɛn denɛ lat kä community radio mini. Wä community radio ci di ni wä dɔŋ mi ca yi form wä. Ɛn si wä dee mɔ cɛ ben wi̱i̱dɛ kä wä bɛ form wä bɛ community bɛ help. Kiɛ bɛ luɔk kɛ dop ti ŋuan ti dɔŋ kua peth community. Dee jiɔni kɔn kä lanɛ bum kä banɛ community radio banɛ support. By all means, financial and physical. So ɛn tɔ dial tɔni gɔr wä banɛ lɛr bum kä bä kɔn community dan banɛ support. Ɛn dee lan thank you. Jɛn guatɔ ni dee mɔt yɛ. Gua Mayel, thank you for your input. Like, ti point mi gua ci touch. La kɔn taban cɛn kɔn kä internet world, let me say. Like thing to do with radio kɛ ŋuni dee kɔn luak to dee lɔri ti ŋuan dee kɔn amal cok. Yaŋ tɛ dunan mi let kɔn dee mal dee thiap. Despite whatever like different location and all of that. Ɛ wä puɔ̱ny ji̱ cop, te team is working on it. I believe ca share garɛ kɛ all our community stakeholders. Hopefully it is going to be addressed very soon. Lakin today is all about kɔn ŋuɛni. Den lɛ mɔ dhɔran nɔ ŋäc kɔn dee problem, you know, like problem dhɔran ŋuɛni nɔ. Like yɛ tan jɛ kinɛ government an. It's all about kɔn ŋuɛni. Ta ŋu mi den lɛ, let's say, madan la man ŋuɛni, what can we contribute? Along conversation and it's all about, okay, now let's say dhɔran ja destroy a politic. Kueth ni na te ŋudi, te ŋudi and all of this. Mi ci wä guiy kɛ dial ca na luɔk. Ran ku defeat kɛ kueth, ca ku defeat kɛ kueth, ku lo ɛ negative. Ɛ wä kɔn ŋuɛni. Tekɛ initiatives ti ŋuan. Ti den lat. Lakin den lat wen can te understanding can ben under one umbrella. This should be our conversation this afternoon. Ɛn ɛ gɔaa, thank you for coming. Banɛ wee mɔŋ. Mɛnɛ ji̱ tha̱a̱ŋ gan mɔni kɔn a kɔn jɔl. Thank you. Ɛnɛ tin ci gat ci lɔcda tɛth ɛn lɔŋ ci kɛ ta̱a̱ ca lɔc ɛ kɔn ci ŋuan kɛn kɔ kɔn a fɛ kɔn use la gaat ni rɔl throughout ci ma puɔ̱ny kɛl ɛn tɛth lɔcda. So mi ci ben ci boy di kap nhial community. Ciɛ kɛ di ni join, you can join us. Ɛn thank you for your coming. Ci nɛ ruac bi ci nɛ liŋ. Community radio gɔr participation an kɔn dial. By any means, ci ma financial. But you know, di joy or di follow. My brother Lawyer, so what? Thank you. You can also join, bro. Gary, thank you for coming, Gary. You only need to send us a request. We accept and then you join us. Ci garam a jɛn kuny wär. Who is there? Tɔkɔn kɛ nɛy. Ti kan request, kɛ ram ci request ŋun, kɛ ram kɛl ci request ŋun, but ti jɛn. Dee yɛn wɛ mi send your request. Our topic of today will JJ, kɔn gaat ni rɔl. Please send us a request. Join us, bro. Toward Red. You guys should join. You just need to send a request. We accept, then you join us. Ŋɔ kɔn ni gɔw ni participation ni lɔŋ. David Luke, you should send a request, bro. Uncle Joel Jeremiah, you're welcome, bro. Join us. Oh, Cheke is coming, eh? Yeah, but gɔr busy mɛ then. Then, mi wee lar la jaŋ kɔl bi la mɛ. Gua, gua, yeah, JJ. Mo lar, I'm busy mɛ the time mo lar you, I will join you guys. Gua, gua, okay. Che, yɛn then. Kɔn then, kɔn then. Thanks for coming. Tɔ kɔn kɛ John Juba, tɔ kɔn request, tɔ kɔn kɛ Mary David, Mary David, just second to John Juba. Yeah, welcome. Diri David Luke, David. Look how to send a request. I think you want to join us. Okay, bye, invite after Mary. Oh, you invite him. David Luke, you are going to be invited. JJ, you have just sent a request. Yes, I have seen you guys have accepted my request. Thank you very much. John Juba, you're welcome. Thank you, thank you very much. Oh, no, it's why, no problem. Just if you are busy, no problem, bro. We appreciate your presence. Oh, Mayel, no, no worry, don't worry. John Juba. Yeah. John Juba, how are you? I'm good, I'm good, I'm good. Welcome to our room. This is just a normal conversation, only for the youth. So you're welcome. Mɔŋdan, mɔŋ ni kɔn. So what should we do is like a brainstorming, eh? Okay. There is no specific agenda. Yeah, yeah. Cɛ liŋ ni kɔn tɔnɔ. Yeah, cia mi gɔaa cia to initiative. Cäŋ thilɛ mi di̱i̱t mi ba lat bä. Nɔ, ni raŋ rɛw wi̱i̱ diɔ̱k ti ba rɔɔdiɛn nɛn tɔ. Kä ba lɔ guiy ɛ gat nyirɔl ni kukiɛn. Mi gɔaa. Ya, wa lɔŋ ti lɔŋ tɛth kɛ yɛn gaat da̱ŋ rɛw ti ya initiative kam rar kɛɛl kɛ team Nyirol Community Radio. Radio, community radio. Ɛ lat mi di̱i̱t lɔŋ, cia lat mi di̱i̱t cia lat. Ɛ kɛɛl mi gɔaa, yani Nyirol Community Radio mɛ, ɛ jɛn tuk kä duɔɔr mɔ, ci ram kɛɛl i̱ ruac mi na ram in ci, ram in diɔk dun, ta̱a̱ guiy live nan, but so dee wee, dee wee. Sorry lɛ jɛ. I'm sorry anyway, ni walɛ, ta̱a̱ duel thilɛ space mi gɔaa, mi duŋ dee luŋ dee jɛ. Ŋu background wee wi̱c jɛ. Ah, no, no worry. Okay. Okay. Ya, yani radio mɛ derɛ a kɛl mɛ dee kɔn mat. Yani i̱ cu wi̱i̱ yɛ kɛ kɔr run naŋ rɛw ki diɔk ti ci wä. Ŋuani Nyirol cikɛ ben raar kɛ page ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä page tɔ ni mi cu wi̱i̱ yɛ ti lat kɛ kɛn ŋuani negative things. Correct. Ŋuani page ti kueth kɛ ni naath. Ŋuani page ti lat kɛ ni naath jɔɔr. Ŋuani page ti lat kɛ ni ti ci rɔɔdiɛn lut ti ca naath mat kɛ kɛn. Ɛn first time wä ba nɛn bi Nyirol Community Radio bi bɛ raar kɛ ti gɔw ti lɛ dɛn dämɛ cäŋ mi jɔɔc ɛ pay tuɔ. Cäŋ mi jɔɔc ɛ bä tekɛ followers ti tɔt. With time, bɛ nɛ yi ŋuan bɛ kɛ mat. Cikɛ bia gaat Nyirol kärɔ bä, bɛ wek kɛ wä. Ani ɛ lat mi gɔaa lɔŋ, tɛth lɔc kɛ yɛ ɛn ti mi na ni nɔŋ carɛ in ciɛ kɛ nɛmɛ. Mi wä na kɛ tin lat kɛ ti la wä dee wee dee kɛ naŋ nhiam, gar ŋuan kɛ lɔŋ gar ti dee wee naŋ nhiam. Nyirol ŋuan kɛ lɔŋ. Then I, when you keep monitoring, you accept those who are requesting to join. Anyway. Ram kɛl kɔn thuk, then ba kulɛ rik. Tuac mun wi̱i̱ diaal. How is Baradar in Banjul, my brother? They be look more leave invitation, huh? Wow. They be look, you need to enjoy, you need to join us. Continue, John Juba. John Juba, you continue. Okay, okay. Yeah, min di̱i̱t that ni cɛ lɔcdä lo̱k ni ti tin kɔn in tin lat dee tin team. Lat mi di̱i̱t lo̱ŋ ni tɛ. Tin dee wei dee naŋ nhiam ŋuan yɛ lo̱ŋ gaat kä kɔn ŋuani. Mi nhiam ɛ initiative i̱ ben bi raar ɛ kɛl mi gɔaa derɛ wei naŋ nhiam ko̱o̱r. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee raan tëëk mi te lɔcdɛ. Kä thilɛ thirɛ kɛ mi derɛ lat kɛ. Yani dee wä liŋ kä radio mi ciek ɛn kɔ radio mɛ. Yani ɛn mi yɛ dor lat kä pecdɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛ ram kä nɛy problem kɔn dee cɛ dee go̱r ɛn dɔ̱ŋ derɛ dee cɛ mi liŋ. Mi dɔ̱ŋ bä derɛ wee dɔ̱ŋ derɛ guiy opinion ni ŋärɔa. But mi cä opinion ni ya wä share kä radio. Yani derɛ ni ti naŋ derɛ ti thok. Derɛ ram mi dɔ̱ŋ cä dee cop personally. Derɛ wä thok. Yani ka yɛ bä raar bi jɛ initiative mi gɔaa derɛ lɛl like every time. Te mi run cuk te ŋuan ti thuk kɔ bi run mi beri la 2026. Yani ŋuan denɛ lat thin, denɛ kui̱ mala denɛ lat thin, denɛ kui̱ mada denɛ lat thin. Denɛ kui̱ ko denɛ kɔn dɔran ni jɔw ni ti cuŋä. Ti dɔran ni ti kor naŋ rɛw ti cuwä. Kor mi ci tuɔɔk, yani ŋäc kɔn kor cäŋ mi tuɔɔk. Cäŋ ti na te victory, la na te victory, te casualty. Cäŋ tɛk na te buɔt. Kɛl mi initiative mi dee kam nar radio. Ko cɛ bia jɔy nɔ caran kɔrɔ lɛr jɔy collective ideas. David, you can send us a request. Yeah, don't worry, I will keep interrupting you. No problem, no problem, yeah. For the Yeah, kɛl mi derɛ kam raar kui̱ ko, yani nɛ kɔn i̱ tëëk buɔt, ca nɛn kä MSF kɛ puɔth in wä nɛ i̱ cop kɛ jɛ naar wi̱i̱ rɛw. Yani i̱ 17 an aŋgalan. An bi kä pier. So nɛ i̱ jɛn ɛ wä gaat dhɔran. Derɛ go̱o̱r mɔ dee kɛ support. Yani kɛn kɛ nɛy ti bum ti a wee ala dee kɛ. Dee fundraising mi tɔt dee lat. A thɔ ŋa̱c rin a Christmas, but ma tɔt dee ran luɔ̱ŋ. Dee wä tuk kɛ dee rɛ jɔɔy ni wä nɛ mɛ ca mun a gaat Nyirol tin kɔn. I̱ lat ni kɛ ŋuec lat jɛ kɛ dup diaal ca wec lat kɛ kɛn kɛ mac. Nɛy ri kɔn te tim kɛ duɔ̱ɔ̱r kä mɔni zämni. Ca the contribution mun kɛn kɛɛl kɛ ta̱a̱ jiɛɛr. La ram mi nan te kɛ willing kɛ dɔŋ tɔl dee kɛ mi kä bɛ. Fundraising ma derɛ lɛl within this week. Kiɛ mani tuɔɔk kɛ nhiam kä pay kɛl derɛ luɔk kɛ dul wal. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö tuɔɔk yes. Mi ji̱ riɛk tuɔɔk la ji̱ ni dhɔrɔ, but mi yɛ jɔɔny ci na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋa̱ni. Derɛ gɔaa kɛl mi do̱ŋ di la kɛ table kɛnɛ kɔn kɛnɛ di you send request to you invite Bul Choramba. Continue, JJ. Ya, yɛn i̱ dee kɔn dee ni initiate kɛn yɛn Nyirol radio community. Ko ba derɛ ŋuɛni ti la kuɔr ŋuɛni derɛ kɛ wala piny ba. Na mɔ kɛl mi dee gɔaa mi dan. I remember, mi ci kɔrɛ dan tuɔɔk Nasir ci Nasir ci wur lɔŋ ca bi kin ci rial kɔn kɛ kɔk. Ca contribution mi di ca la dee ca la ni cien lo same thing bɛ dee ni la. Yes, can kanɛ tëëk ni ji̱ jɔɔc ni ŋuan ti ji̱ tëëk board ni da̱ŋ rɛw bi jɔk kiɛ wäl kɛ ya la kɛ. Wa wä dee ni lo. Dee fundraising dee carry out dee ma tɔt dee ma derɛ luɔ̱ŋ kɛ jek derɛ jɔɔc ni wä support ni a jek na ni kɛn. Ni mɔ kɛl mi dee la kɛ tɛt mi dee wä lat kä forum ni kɔn diaal mi dee la kɛ board ni ŋuɛni kɛ ŋuɛni Nyirol. But Chris, good day, my brother. Thank you for coming. Thank you. Thank you, John Juba. Ala ti ci lat gɔw kɛn dial. Ɛn mani suggestion ni ci suggest. Lot na guam di kä gaat la gaat Nyirol. Along car mɔ, kɛ ŋi̱dhä, but wä ŋi̱dh ma kɛn duɔrä larɔ, a bɛ ni wi̱ram kɛl. Dämɛ kɔn dial a puc nɔmɔ kɛn ɛ car. Mi cɛ wä la ŋi̱dhä du, yi bɛ kam nɛy di wä yɛ mi gɔaa, mani gaat gan wal kɔn ɛ tɛ liŋ a tam kɛnɛ. Which is gɔaa kɛ ɛn nɔmɔ bɛ England kɛ nɛy ti guɛy kɛ kɔn kiɛ nɛy ti liɛŋ. Thank you kɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔŋ dee duɔt ilat kɛn. Mani kɔn diaal nɛy ti kɔn dɔŋ la youth kärɔ̱diɛn go̱rɛ banɛ nɔmɔ banɛ jɛ duɔt. Wanɛ tok ba kɔn la thin dit ti kɔn la dit kɔn. Ɛn kuanɛ ɣɔn yɛ kɛ tämɛ ciɛ lat ɛn ɛ suggestion mɔ gɔaa. Bi nɛ naŋ kɛ rɔ̱kiɛn and then any location ɛ tɛnɛ ithinɔ tɛnɛ our level bɛ tɛnɛ ithinɔ. Thank you for your time. Shukran. Yes, continue, please. Yeah. Kuany War, you should keep inviting our people. Bol Chol Gor ben jene tɛkɛ difficulties. You should tell him. Yeah, but no name Mary David. We have Mary David here. She's requesting to join us. Mary David. Mary David is not sending a request. Kuany War, you accept the request of Bol Chol Rambang. I am in. I am in already. Thank you. Bol Chol Rambang, thank you for coming. Yeah, you're welcome. Sorry, there were some delays. Like, there were some technical issues there. In, I am in already. Thank you. Anyway, thank you for coming. Yeah, kuɛɛrä miɛt kɛ ɣöö bi network dan bɛ kɔn kulɛ support. Then ci kɔn kɛ ram mi dɔŋ mi canɛ marɛ. Ɛn kuɛɛrä miɛt gua̱th ɛn te yɛn thi̱n. Kɔl wa marɛ D3. Welcome, welcome. Thank you. Cɛ ner kɛ Merry Christmas. Aga mal du nɔ. Yeah, thank you. Thank you. You're welcome. You look the burden for TV. Ma, you ready? You ready, Nini? Okay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La location ti thi̱n? Ta̱a̱ kä Nairobi. Ta̱a̱ kä Kenya. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. You are welcome, Mary. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yeah, this is your room, huh? Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɔŋ dan mi la mɔŋ ŋuɛnɛ la kɔn. Cɛ jukun wa tɔ dan ko ca ko ko show. Jɛn, jɛn. Ɛn ta̱a̱ kä ŋuɛnɛ lɔ kä dial. Yeah, bä dee. Yeah, Cɛ ben jɛ kä ruac yɛn in youth. Lakin tëë ti gɔw ti cɛ ben nhɔɔnin. Jɛn ay. Mi wi̱i̱ kä cio̱w tëëkɛ reason. Jɛn, of course. Tëëkɛ reason mi di naŋ. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi ci lɔcdu cɛ wä yes. Jɛn. Tëëkɛ mi guiy mi dee cieŋ dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ dhɔran kɔn lɔw mi dee tɛ. Jɛn. Ɛn gua̱a̱ mɔ mi cie wä jɛ bi rɔ mat kä duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ kun nɛy la bur kɛ ruac gua̱a̱ mɔ kɔn na meri titi. Ti kɛ thok duer of course, lakin mi tëëkɛ mi lo nuääri bi cuɔ̱ŋ ala nuäär. Kɔn nɛy ti ci raan liat tɔ bi raan thok duëël yɛn wä nyuɔth kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ca jɛ dap thok duëël yɛn. Kɛ ŋa̱ckɛ ji̱n ni mɛ cakɛ ji̱ ben guur. La ruac kɔn kɛ riɛk nuäärä. Ko dhɔran ca dhɔr riɛkni. Jɛn a jɛn. Dhɔran mi ca dhɔr riɛkni. Kä ci Kuoth Nhial cɛ nyuɔth yɛn gaat ti tekɛ cär kiɛ te raan kɛ car. Cäŋ ka̱n ni ga̱r. Ji̱n dhɔn. Kä ti kɛ car mi gɔaa mi dee wec mi dee tɛ. Gua̱a̱ mɔ dee nyin ku kiɛ dee kɛ liŋ. Ca ji̱ kɛ ni mi wa̱thin. La wa̱ kä cio mi tɛm mi nhɔa̱ rɛydɛ. Kä cio mi gɔaa mi tɛm thin. Ram la nɛ amɔ support dɔ̱ŋ dee yɛ share kä dɔ̱ŋ dee yɛ lak. Ɛn thämɛ mi naan ma dee yɛ lak mi tɛm mi gɔaa mi ci liŋ. Ci ni a pär kɛ läthni. Ko ji̱ raan bi rɔ naŋ kä mi bi mi gɔaa biɛ wä jek thi̱n. Ɛn jɛn dɔ̱ŋ dee kɔ lar yɛ kɔ kän yɛn mɔ gua̱a̱th ci ner kɛ ruɔn mi ji̱ di̱t. Kä ruacnikun tin lat yɛn kɛ cä tha̱a̱ŋ yɛn cä kɛ liŋ, cä tha̱a̱ŋ yɛn cä kɛ leny. Nhɔakɛ tëëkɛ dämaar mi te ruac ɛn in mi kän ɛ thuɔ̱k ruac kä dee wä mi ruacɛ. Ɛ yɔ mi ci guɔ̱ɔ̱th ɛ ben dee mi guɛy mɔ la carä. Dee mat thi̱n. Ya, nɛmɛ ɛ candu, Mary, ɛ candu. Thilɛ ji̱ rɛk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you for that. Ɛn mi dee mat thi̱n. Dhɔran ɛmɛ. Cärɛ kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn ci ɣöth. Bi cieŋ kulɛ bi nyɔk ɛ puɔ̱nɛ. La ɣöö jɛn go̱o̱rɛ kuey mi gɔaa. Ba jɛn kɛ ba kä jɔp, ba kuay, ba juay kɛ ba kä waŋ, bɛ kulɛ wä nhiam. Dhɔran mëë cɛ biɛt. Ci wec cɛ kɔc. Tɛmɛ mi ca tok ɛ lɛm lɛm ɛn ni pan ɛ jɛ mɔ. Bɛ cɛ ri kɛ run tɛ kɔn. Tëë cɛ nana. Mi bä na nhial kɛ ɣöö di car di lɛl di. Ɛ puc tëë ram luɔ̱ŋ ni ruac bɛ ruac. Ram luɔ̱ŋ ni ko̱r bɛ ko̱r tɛɛr. Ram luɔ̱ŋ ni mi lätdɛ bɛ la̱t. Ɛn ti diaal tɔ̱ la tekɛ thi̱n. Bi thilɛ ji̱ yo̱w bi ko̱r bi tɛɛr gua̱a̱mɛ. Ko̱r tɛɛr kɔn gua̱a̱mɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ni ɣöö juk raandu i̱ liɛc jɔw mɔ i̱ tɛɛ mi a ben ni guɛc i̱ ciɛ mi tɔt. Di̱tɛ yɛn dhɔl tin cia ŋic lɔcdɛ tɛth ɛ yɛ lɔ̱ŋ. Tëëkɛ nɛy ti nɛn raan raan ti thap thap kä ŋäc jɛ cieŋ cɛ da̱ kä nɛn ɛ jɛ buam kɛ na kä bɛ ruac kɛ ruac mi ciɛ yɔ wi̱i̱ guicu ni ciek bɔ ciɛ dee lat ruac lat. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ ruac ti gɔw ti lat yɛn kɛ nhɔakɛ li̱eŋdiɛn. Dhɔran go̱o̱rɛ lat mi di̱i̱t. Kä dhɔran go̱o̱rɛ nhök kɛnɛ car kɛ jɔw kɛl. Mi ci lɔw ca rɔ bi nyɔk dääni kä ci nuääri ca rɔ bi nyɔk dääni. Mi ci jay walɛ bia lat kɛ tet kɛl cia bi lat kɔn ci nyumu. Ɣän a ɣän nyɛ nyaadun. Maar cualɛ nyɛ puɔ ba liɛ puɔy bana kä ciem bana. Okay. When you are monitor the request, you check the request. Yeah, thank you. You can accept. Kɛ riet ŋuan, riet gɔw di ci lat. Banɛ la thin. Yɛn gat ɛ ɣöö dhɔran dee kɛ te nath. Go̱rɛ bia lät a bum. Kä go̱rɛ youth diaal bä ram mi tekɛ car mi guic jɛ cieŋ däk ɛ di. Go̱rɛ bia nööŋ. Bi nɛ ka share kä bi nɛ ka liŋ. Bi nɛ yɛ support. Dhɔran go̱o̱r ni ɣöö banɛ mat kɛ mat cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wal. A jɛn mi dhɔran bɛ luny gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö dhɔr ɛn tämɛ bia bi jek yɛn i̱ ti ŋot kɛ kuɛ̈ti. Nɛy ti in tämɛ kɛnɛ gaatkun ti bia kul dap tɔ. Cikɛ dee lɔ wä cieŋ a bec. Ciɛ mëë cia cieŋ a bec. Cia ko̱r tɛɛr kɛ jɛpɛ. Cia ja̱l kɛ ciökun. Ci ram ni diɛn wä ni kä Libya. Ci ram ni diɛn wä li̱w dɔɔr. Ciɛ dee lɛ ciek kɛ yɛ. Ciɛ dee lɛ ciek kɛ kɔ. Gaan maar. Lɛl cieŋ lɛl jɛ lɛ la̱t. Cieŋ la ram ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Dhɔran ca päl. Kɛ ɣöö di̱t tɛ wal cikɛ thuɔ̱k. Dhɔl lɔɔk ɔmɔ ca däk cäŋ däk dho̱o̱k diaal. La rɔm na cuɔ̱ŋ. Kä jɛn kua lo̱n ni jɛn tämɛ ɣöö bɛ ti cuŋä. Kua go̱r ɣöö ba nyɔk kɛ däk. Kua kɛɛl ma tit. Wun mi cual i̱ Gatwec Duel. Kä te rɔm par jɔɔran. Cärä kɛ tak. Kɛ da̱ŋ wec. Wec ɛ dap kɛ jɛ. Cuɛ bɛ raar ji̱ man. Kɛ 9 month. Ti kɔn ɛ ka̱m ni ti raar. Mëë dap kɛ jɛ. Gatwec Duel kɔn ben ti raar. Mëë limɛ wec. Thilɛ Gatwec Duel, thilɛ jɛ future. Thilɛ Gatwec Duel ɣöö yiëë kɛ ti kɔn dee kä car. Go̱rkɛ ni ɣöö Gatwec Duel run dee wä nɔŋ rɛy lɔɔk kä thunduk. Cɛ li̱w. Ci lɔw cärɛ mi lo̱k kɛ Gatwec Duel ɔ. I̱ lo̱k ni ya̱a̱. Dee na dee ni rɔ kä jiökni nath. I̱ wec kɔc. Wec kɔc kä mi ca na kulɛ bä dee ben ni kɛ wec kɔc. Wec mëë la tëë kɔrɛ rɛy lɔkä. Ni mëë kua leth kä la tëë kɛ nyi̱i̱th. Ca kɔcɛ. Ɛ lɔcdɛ cɛ tɛth. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tin ŋot kɛ luth kɛ lɔw. Kä nɛy tin ŋot kɛ ciaŋ köör kɛ lɔw. Kä cikɛ jiɛɛn kɛ lɔw. Ca ta̱a̱diɛn ɛn gɔaa ca päl. Kɛ nyi lɔkä cäŋ ca kuɛn la dɔŋ nhiam cuaadɛ. Ni ɛn puɔc ɛlɔ̱ŋ. Ci nyi lɔkä krim ɛ yikɛ la raar a puɔth kɛ krim. Biɛn ɛn kuɛl a mi dɛɛr. Kä la puɔc ɛmɛ dan ɛ dee kulɛ liŋ di. Tämɛ mi ci bä kac ti ruɔ. Ci kulɛ ŋuan nɛy tɔ̱ kɛn ɛ tɔ̱ ruɔ̱n. Kɛ ci kuɛn. Kɛ nyi ciɛm bo̱r cäär. Mani tämɛ. Yala yara gɔŋ. Kä ti diaal tɔ̱ mi kuakä lɛ päl kɛ jɛ mɔ. Mi kualɛ go̱r ɣöö dee dhɔran dee da̱a̱ ɔ. Wi̱cdun bɛ wä ti nikä yɛn go̱r yɛn wä bia wä dɔŋ a jiɛk. Kä gaatkun go̱r yɛn wä bi wä ti kɛ jiɛk. Kä ɛn thok kɛ wa̱i̱ni mi gɔaa ca kulɛ gɔ̱r. Ba kuny kɛ na baŋ thilɛ mi ba jiɛ rɛydɛ. Ji̱n bi gɔ̱a̱r kä bi wä li̱w baŋ thilɛ mi ba jiɛ nɛy te ca i̱ gɔ̱a̱r. Thil nɛy te mi ba jiɛ nɛy te ci rɔm. Kuoth Nhial carɔ mɔ cia carɔ. Kä jɛn päc ɛmɛ a te thi̱n. Kä Kuoth Nhial bɛ yɛ rep. Ɛ jɛn i̱ car ɛ duŋdɛ. Amen, amen. Luɔcdɛ ɛ duŋ Kuɔth. Mi thäri rɔɔdu Kuoth Nhial bɛ i̱ ka̱m pual pua̱ny. Mi bia ruac ba wee nɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ baŋ ɛmɛ lat dimɛ. I̱ ruun bɛ na tëë. Mi wee na wä tëë bi na wä luny thi̱n. Te mi la lat kɛ kɛ ce̱t kɛ muaŋ ti ri cikɛ muaŋ. Ko̱o̱m bidio ni la yɛn ka lät ti. Dɔ̱ŋ kɛ wanɛ mɛ thilɛ gua̱a̱ wä kɛ thi̱n. Cäŋ ca kualä puɔ̱ndu la tekɛ kä top line. Bikɛ wä nyɔɔc jek tekɛ thi̱n. Please, your Miss Nurse Mana. Please. Nɔnɔ ɛ jɛn ɛ guɛyä. Tekɛ wal luɔ̱c ni thi̱n. Ɛn täämɛ ɛ wec kɔc guɛyä jɛ mi ca lat ɛ ciɛ nɛɛr mɔ. Wa̱a̱ dɛndan. Ciɛ bi kɔc. Kä gua̱a̱m dɔ̱ŋ ciɛ bi kɔc. Kɛ gua̱a̱ ɛ go̱r kɛnɛ jɛn ɛ mi ci cuɔ̱ŋ. Gɔaa Mary, ci ta̱ŋ bi jɛ thɔk. Thank you for your word. Yeah, thank you for your word. Ci lɔcdä tɛth kɛ ti diaal ci lat. Mani ni tin liɛŋ kɛ gɔw lɔckiɛn kɛ ruac kɛ ji̱. Kɔn diaal tɛth lɔcdä kɔn i̱ kɔn guic ni jɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛ la riet ti ci ŋun, bi nɛy riwdiɛn ti ŋuan bi nɛy kɛ naŋ rɔk kɛɛl, bi nɛy kɛ wä la lät, ko ɛ la mi ruac tin ruac kä gɔy dhɔaran ni lɔw. Ɛn mani kɔn tɛth lɔcdä kɛ ji̱, ko cuŋ i̱ bum kɛ kui̱ lɔkä. Ɛn thank you for your time. Gɔaa, thank you for that. Kueny Wär. Nɔnɔ ram mi dɔ̱diɛn bä lɛ liɛŋ. Ni bä rɔ lath kä. Kueny Wär tɛ gari ti kɛn, gari kɔn ti kɛn ca request ni kɛn ca, I don't know. Ca kɛ nyɔk cancel kɛ request la kɛ diɛn ni cɛ jɔɔc ti ley. Okay. David Luke, David Luke, bro, you send a request. Okay, Mary, Mary dun remove. Di liɛŋ kä di wä gui. Ya Mayel ti request ja then ti kɛr mi canɛ dan nɛn. Te kɔn kɛ na yit ŋuan wee rɔ te can wala ba yit moc kɛ can. You should invite, you should accept that of David Luke. David Luke kɛn request ja. Okay. John Juba. Ci Bol Col lo̱c raar. No, I am in, Kun Kai. Okay. So I think we should continue, eh? Ya, kä ji̱ request ni, la go̱o̱rä dee ji̱ request ja. Bi thilɛ wä raan bä Mayel ba luɔc rɛy ko Mayel cɛ request cɛ ŋun kä jɛn ji̱ network dee cɛ bi jiɛ ni nan tɛm dee ɣaat tɛm thilɛ mi ci request jak dee kulɛ ko tɛm guɛy ni ti kɔŋ tekɛ thi̱n mi kä jɛn cɛ ben mi nan. Cɛ ruac but ci ni bi jiɛ ni network dee tɛm ko thilɛ mi ci request mi rɔ bi ŋun. Ni ba nɔŋ rɛy. Nɛnɛ rɛy ay. Cɛ jiɛn Mayel. Mayel jiɛn. Cɛ request rɛ woi. To all of us who are watching, please, if you want to join us, just send a request, we accept, then you join us. You are good in number. Wä yɛn in gɔaa, te kɔn nɛy jɛn bärɔw te wi̱c. Wä kɔn in gɔaa. Carɛ wec yɛn ŋuɔ̱t ɛ lay ran wek wä nhiam. Ɛn ram mi te interest. Okay, thank you. Take it kɔn kɛ request ni. Okay. Ya, Wizi. Ber kɛ mal, kä bir ni lat location ti thin, kɛ ciötdu. Tɛrɛ a yan thiaŋ. Mal ma gɔaa. Ta thiaŋ mal. Ya, ya, ya. Tɛrɛ ŋɔn mal kɔn gua̱n ni kɔn diɛl. Mal kɔn, you're welcome. Ya, ya. Cä yɛ nɛn, ya, cia lany jɔny. Bordo cä yɛ kubɛrɛ cia lä kɛ ruec mun ma kuay boc. Ya. Ŋan gatdun kɛl. Ya. Gɔaa kɛ ruec, you're welcome. Ya, ya. You might have been watching. Ya. Cɛ wä lä kɛ ruec, you're welcome. Yeah, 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 thank you. Yeah. This is our room. Yeah, tɛ mi, yeah, yeah. Mi yi tuɔ ni dar dhɔran, ya, mim, kɔn general bärdu. Wä mi dit kä kɔn. Ruad mɛ cɛ, ya. Cɛ nɛ kɔn ti ŋuan tim along jɛ during 2017 around kor mi wa tɛr kɛ. Cɛ rɛ tɔt kan, ya. Gat ti ŋuan jiec kɛn bar along nɛ kɔn. Ya, yɛ bi jɔɔy yɛ janɛ lɛ luɔy thinɛ. Ya, wä mi dit gua̱n kɔn diɛl. Gɔaa kɛ ruec, you are welcome, jɛ. Ta jɛ la ni wän, nɛmɛ ɛ forum dan kiɛ our room kɔn ŋuɛni, la ŋuɛni nyirɔl kiɛ ŋuɛni lɔkä bä kɛɛliw. Ɛ ɣöö ŋäc kɔn dhɔran, like, South Sudan kɛɛliw is not in peace. Dhɔran dee mashakil ni ŋuan, we know that tekɛ two headquarters, tekɛ two commissioners and all of that. For now, we don't need to be very political, kiɛ too political. Ɣöö ŋuɛni, if we could just find a ways kiɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ, like, some positivity ti ta̱a̱ dee kɔn luäk, dee commitment luäk, minus politics and all of that. Yeah. But it's also good. Ta̱a̱ tuɔɔk cäŋ is very unfortunate. Thil kɔn very specific topic, like brainstorming or kɔn ŋuɛni, dhɔran tekɛ ta̱a̱ mɛ kɛɛliw. What is good? So we want to hear anything there and Mɛnɛ, you are welcome. Mi tɛm diri mat bä, you still have enough time. Ya, ya, ya. Mɛm, wallahi mi di lɔŋ bardu, ya kɔn lep lai bardu. Ya. Mi gɔaa lɔŋ kä kɔn. Kan bi tha̱a̱ŋ Nuäär ri kɔŋ bi te liɛŋ kä ruaacni kɔn bardu. Kä mi ni nɛ kɔn ti nanɛ muɔth kä kɔn. Ya. Tɛkɛ rien mi gui liŋ thiaŋ, lakin kän ɛ comment na kɔc kɛ gan mani kɔn ni kä guan kuɔth dan te kä. Ya. Ya. Guan kuɔth dan ya da kuel. Jɛ kap cuɔ̱ŋ mɛ. Our topic today, cɛ rɛ mi car nyɛ ɛ kun. Our topic ruac kɔn ko kɔn use la use ral, go̱r kɔn mi naŋ kɔn nhiam, apart from political arena, kiɛ political issues. Jɛn ruac kɔn thin, ko ɛn mi cual tɛn topic ci wä ni, a topic mi gua puc, but this is not for today. Ɛn kɔn go̱r kɔn mi dɔŋ dee use naŋ nhiam kɛ nyirɔl mi dee use luɔkɔ, ɛn duɔr mi dee use luɔkɔ. Dee kɛ complete use anything like Ya liŋ, ya liŋ. Sorry. Thank you. Yeah. Yeah. Mɛ jɛn, yeah. Kɔn use nyirɔl bardu. Yeah. Dee kɔn rɔ ŋa̱c gua̱n kɔn dial wherever you are. Mi gɔaa lɔŋ bardu. Bä rɛ ŋa̱c can wecdan. Ya, bɛ kui̱ wä nhiam mäth. Ciɛ cuɔy mi tëëkɛ kɔn can gɔaa banɛ ŋa̱c kɔn bardu. Mi cuc nɛ kɔn. Ya, ciɛ gat nyural gua̱a̱ mi tëë thi̱n. Ya. Mɛm diɛ ku jiɔni kɔn diaal, kɔn gat mani kɔn ti ca kɔn tuɔɔl la ikɛn. David Luke mɛn inyɔ kɔn ku guɔr ciɛ. Ya. Ya, cɛ ri ci dee riet, sorry. Yeah, sorry, no problem. Like, David Luke no ne, yeah. Luke, you wait. Yeah. Wait, wait there. Mɛm dee lar thank you bardu can nɛ kɔn diaal bardu. Can te pec. Mɛm, tɛ luac mi di̱i̱t gua̱thni kɔn diaal. Banɛ ri kɔn diaal kulɛ thin. Kä mi cuc kɔn youth lon dhɔran mɛ. Mɛm barɛ kun, barɛ jɛ gɔm. Ŋän diɛ can lɛ kamra diɛn can cɛ wa bär, sorry. Yeah. Thank you, thank you, thank you. Garway, thank you for coming. Very nice word. Kuny War, you can invite, you should invite David Luke. Garway. Karo yɔl cäŋ yɔl. You're welcome, bro. You should join us. Thank you for your presence. David, ca nuɔ̱ŋ rɛy, ja ben. Diɔ bi ku struggle jɛn kɛ network. Okay. Ya, network de cɛ rɛ pɛl piny. Ja ku struggle jɛn. Kɔn iri kɔn te guic, ɛn go̱r kɛ jɛ mɔŋdan kɔn diaal. Ɛn raan mi dɔŋ go̱r ɣöö di mɔm di join. Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö dɔŋ, nɔ, ku keep kä ɣöö di request di a ku send. Ɛn cäŋ ka̱c ni nööŋ ŋäcni ɣöö nɛn nɛ i̱ wrong time dan kɔ banɛ mɔ. Kɔn gaat tin la gaat lɔkä kiɛ gaat nyɛrɔl bi cäŋ wala. Ɛn David Luke ci ŋuɔt kä struggling kɛ network du. Ɛn David Luke, sorry, ci network du jiɔ. Ɛn Bol Col ci bi jiɛɛn. Kuɛn request. Bol Kuɔth miöt. Thaŋ kuath ni shabaka dee la jiäk ɣɛrɛ. Malec. Cä luny jam. Cä la problem. Wut mi cɔal i̱ David, ciɛ ba̱y riɛkdan, ca lorä kä rɛw, bi jɔɔc ɛ kuec struggle kɛ network de. La de jɛ connection fail. Then that will be not our problem. Then we are continue. Then, sorry, David, mi ley dun lo tuk, lo ben. Short toy, yet, bin i welcome. David, go̱o̱rä biro go̱o̱r gua̱n network mɔ gɔaa ŋuɔ̱n dɛ kuc struggle tä. Cä tɔ̱ ilɛp nɛy. Ayen takɛ liɛn ɔ. Liɛn nɛy ilɔŋ. Yeah, I can hear you. But what's up with my camera? Cä tɔ̱, cä tɔ̱ ci ni request, cä mɛ ci du lɔ decline. Yeah, the same thing. Eh? Tell me what happened there, Zato. I don't know. No, no, like, I don't even see myself. What's up? Ɛ jɛn kɛl kuɛ experience mɛ kuɛ mɛ. Kɛl wä ram nɛn cäŋ ni cɛ rɔ nɛn. Malu? Yɛ nɛ itin guɛy kɛ yɛ. You know me. Don't worry about that. Liŋ yɛn a? Ya, normal issue nɔmɔ. Nɛn kɛ yɛ, nɛ itin guɛy kɛ yɛ. Diɛn cɛ nɛn nɛn wanɛ mɛ. Wala nɛn rɔ ko. Dɔŋ kui̱ lɔ wä sɛn dɔŋ. Wur mi cɔal i̱ Tortoise, you need request, I accept, then you do decline. When bi can dɔŋ yɛl a jek. Then, ni te kɔn kɛ ram mi dɔŋ a kop kɔn kɛ request. If not, ni thil kɔn rɔ diɛn, wanɛ kɛ mɔŋ kɔn gar da̱ŋ diɔk. Then Bol Col, cɛ rɛ nyɔ struggle kɛ network dɛ. Tarɛ, tarɛ. Okay. Kä kɔn kɛ yay that, ni ci jin. Anɛ jɛn dä kɔn, anɛ jɛn dä kɔn wee mi mɔŋ kɔn kam liŋ kɔn nɛy tin final request. Ya, mɛn na mi jɛ det. Jana. Malec kä gɛ cä ben tekɛ mashkila kɛ shabaka. Ma password gɛr bɛlɛ jia, you know, cä struggle a lot. Man min ci lɔt tɛ ta bany kɔn na cä lu kɔn. Kä topics dan, it is bold and clear. To lar jɛ wen ɛn a youth talk show. Mi ɛn min an mɔŋ kɔn, mi da bush ni girls kä ŋuani. Kä ca rum kɛ ruac mi gɔaa mi nan kä John Juba. Tɛk ruac ti gɔw ti cɛ lat. An kä kɔn ala ŋuani Nyirɔl. An kɔn ciɛ wen ɛn a thilɛ mi dee kɔn ɛ luäŋ kɛ lätni. An te kɔn kɛ ti nyin wan ti diɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Mushkila kä ruaadɛ ɣöö cɛr kɔn. Te kɔn kɛ cɛr lakin wen ɛn ɛ den kɛ lath lät. Ɛ jɛn la wä dhal. Ɛn tämɛ min dee kul mat kɔn. Ɣöö we have these ideas, lakin nyuandan ɛ ɣöö den kɛ kulɛ lath lät di. Ɣän ban rɔ kɔn moc kɛ ti ɣɔn kɔn kɛ ba duɔr la wan kɛ ɣöö nɛnɛ dee lath lät. Mi wee jɔɔc ɣöö nɛnɛ te guam bɛ wä fail thin banɛ kul ŋa̱c in weakness in fail duɔr kɛ jɛ ja guamɛ. Kä kɔn, kä kɔn kɛ ti nyin ŋuan ti dee kɔn engage kɛn. Like, Nyirol Community Radio is one of them. And dar ti ŋuan kɛn dar kɛ lat jɛ jɛn. Ci John Juba cɛ suggestion cɛ mun ni mi dan lar jɛn go̱rɛ dɛ. And tɛ ti ŋuan den lat kɛɛl mi jɔc go̱rɛ nɛ, we have this shared spirit of development. Da kɔn ti ŋuan da kɔn kɛ lat. Kä Nyirol Community Radio, den deri community kä kɔn la ŋuani tin ŋäc gɔɔydɛ. Ko jɛn ɛ duŋ community purpose dɛ ɛ ɣöö bɛ community bɛ serves kɛ information ni. Kä cikɛ information ni kɛn kɛ rɔkiɛn. Dääkdɛ kɛn duel gɔr kɛn radio ɛ ɣöö ci raan cuŋ kɛ cɔk kä suburɛ. Ɛ can dɛr nak yɛ. Lakin tin kɔn la lat kɛ radio ciaat kɛ tin kɔn jɛ kɛ duel gɔrä. Ca̱ri kɛ tin kɔn jiäk kɛ luaak Kuɔth. Kä mi ci wä guic ɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti cä kɛn tri luak kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ luny jɔw kɛn mi ci dee jiɛɛn kä community. Can kä dee radio lat kɛ ruaacni malä thi̱n la duɔl kɛ na thi̱n ciek mi duɔl kɔn one of the best thing mi tɛk mi ŋɔŋni kɔn dam kä community dan bɛ kɔn solve kɛ tam ci kɔn rɔ kɔn cuɔl kɛ jɛ dee liŋ nɛ din kɔkiɛn ciek bɛ kuɛy kɛ kɔn. Ɛ ɣän nɛnɛ kä community dan. Ɛn tekɛ John Juba, ɛn tekɛ John Juba. Nyirol Community Radio, ja̱a̱nɛ jɛ kä one of the first steps kä ideas tin kɔn tɔk kɔn ɛn ɣän nɛnɛ, dee nɛ ɣɔn kɛ mi less kɔn nɛnɛ. Ɛn tämɛ, ci kɔn nɛn ɣän nɛnɛ donors ci tekɛ funding crisis, ca this local community initiative, ca kɛ lɔŋ kɛ mi kua support kɛ. Ku dhal ne international organization tin dit tapan cikɛ run out of budget. Can kɛ the community dan has this power mi darɛ Nyirol Community Radio darɛ uplift from the grassroots. Ɛ jɛn. Caŋi cɛ tekɛ advertisement ti ŋuan ti go̱r kɛ cameras kɛnɛ some other media tools. Dee wul ben jɔɔc wen ɛn tin kɔn lat kɛ dee kula wa nɛn jɔɔc kɛ gɔaa ɛn ɛ tin kɔkiɛn ben bä yɛ kɛ. Lakin ca ben hold on kɛ wen ta pan ci na ben tekɛ Xmas season. Mi ca ti nyin ŋuan ca dɔrɛ kɛ, 'cause we know our culture mi jɛ la Xmas season la tɛk demands ti ŋuan ti kä families. Can kidɛ John Juba idea nan ci lar idea mi gɔaa. Tɔ kɔn kɛ wä mi wä na wä cop kä pay kɛl. Bi mobilization bɛ wä raar kä community dan. Bi raan min nan te te dede. Mi nhɔk jɛ bɛ mun bɛ thop bɛ management Nyirol Community Radio. Kɔn nɛ ba dundan ba naŋ kä standard. A cäŋ bi lät la podcast, cäŋ mi lät kɔn a tapan, we are using it as a podcast. Dee ben liɛp kɔn mani ci kɔn legal process, cɛ kɛ registration kä, how do you call it? Kä South Sudan National Authority for Communication, all of that thing to do like that. Ɛn bi dee registered guamɔ. Dee kɔn ku tekä process kɛ wä nɛnɛ dɔ̱, dee kɔn tekɛ donors, dee kɔn kɛ jek, dee kɔn luaak kɛn kɛ fund. Ɛn ɛn tämɛ, wanɛ, let us keep ourselves up to date kɛ information ni. Bi kɔn la bik nhial bi kɔn share tin kɔn guic kɔn share dee community dan luäk kiɛ dee youth specifically, dee kɛ luaak kɛn bi kɔn kɛ ben dee nhial. Kɛ ba kɛ wä liŋ ram dɔ̱ŋ thil, ram dɔ̱ŋ mi thil shabaka. Jɛ bɛ dun bɛ dee lot kɛ dee lot rat diɛn dɛr mi share kɛ nɔmɔ dɛr always. Ɣän nɔmɔ dee thɔk thin kä duŋ mat share. Mat in wä ba share ba kɛ mat ɛ wä nɛnɛ ba kɛ empower, ɛn share tɔ jɛn bi kula active. Tämɛ dee kɔn share dee kɔn mat bi ka kɔn ila snet. Cɛ dee lɛl. Can kini dee thɔ thin kä duŋ Nyirol Community Radio. Kä ciaŋ dɔ̱diɛn min dee mat kɔn la ŋuani ti la ŋuani Nyirol. Ci gua̱a̱th ben ci kɔn example ci kɔn nɛn kä our neighboring counties and when, like, they are developing, like, rapidly. Cɛ jɛn kä ɛn nɛy ti kɔn tin piɛth kɛ dhor kiɛn kɛ nɛy ti can wä duel gɔr kɛ ci kɔn wä kɛ university kɛɛl, ci kɔn wä kɛ colleges kɛɛl, ci kɔn gɔr kɛɛl gua̱thni ti nyin ŋuan. Bä lon ni ɣöö tämɛ ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö mi la lar kɛ jɛn ɣöö nɛ gɔ̱a̱r mi di̱i̱t mi thil action car cɛ pa̱a̱ri kɛ ram mi kɛn wä duel gɔ̱r asan kitɛ. Tämɛ cɛ rɛ mi kua kɔn bully our neighboring counties. Tin ci kɔn wä duel gɔ̱r kɛ kɛn kɛ ɣöö nɛ thil mi tangible mi jɔc mi ci kɔn nɛ lɛ. Ɣän for this case ɣän ɣän cɛr kɔn ɣöö nɛ banɛ kɛ la manɛ kä banɛ kɛ put into action. Jɛn nan ba kɔn kul wänɛ. Tämɛ te na competition. Ciɛ jɛn. Ɛn competition wänɛ, nɛy rɔ bi jɔɔy ni dhɔra, bi nɛy rɔ bi jɔɔy ni dhɔra. For example, we can take it from Akobo. You see, for what Gatluak Dina is doing, one of the best things. Tämɛ ca Akobo ca advertise, like, tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ, kä tɛth lɔc kɔn kɛ jɛ kɔn diaal. Kä jɛ ric dan, and ɛ jɛn kɛn in den nyɔm mi lɛt kɔn guɛmɛ. Lakin challenge dan ɛ wen ɛn mi gɔaa kɛ community la ku kɔn object. Like, ciɛ kɛ nɛ kɔn tin dit la thil kɛ interest. Pal kui̱ mi kui̱ kɛ ni jɛ wun ɛn community. La kui̱ uplift nɛ ti kɔn tin la nɛ tin dit kɛ kum. Ɛn kui̱ kɛ jɛ kɛn. Asan kidɛ, dee message dee lar nɛ kɔn bä tin dit ɛn go community, ɛ community. Jɛn gua̱a̱th in jiɛn thin, jɛn gua̱a̱th ba i̱ kuɔny thin. Mi jɔw yɛ tɛkɛ mi gɔaa mi dee tɛkɛ positive impact kä community. Mi cɛ jɔw ci jɔw ben nhial ko go̱r kɛ luäŋ kɛ dhaman mɔ. Raan min tekɛ jɛ a la munɛ. Cɛ kɛ nɔmɔ, ɛ cäŋ ci interest ci lose kɛ community, ŋotdɛ ba i̱ ben kuɔny kɛ community. Asan kidɛ, biɛ la ŋi̱i̱c wen ɛ kɛl kä cɛku. Ɛ jɔw tɛk mi go̱r kɛ. Ɛn ɛ cɛ wä bärɛ lɔŋ manage, kä ŋuan kɔn kä te kɔn kɛ different messages, ti dɔ̱ kɔn lat rɔ kɔn. Ɛn ɛ ti cɛ kɛn rɔ kɛn ɛ dee mathin. My last word ɛ ɣöö to our diaspora. David Luke is complaining again. Ɛn to our diaspora community Nyirol, ɛ kɛn ka kɛ treat rɔy kɛ yɛ life di. Ci nɛ wä duel gɔrkä, ciɛ kɛ mi derɛ nɛn tabany, ɛn ci nɛ ben kä South Sudan. Ci tha̱a̱ŋ ca baŋ ca jiɛkɛn, tha̱a̱ŋ ca baŋ ni jiɛkɛn, lakin cɛr kɔ kɛ very powerful, the community dan, dee luɔk kɛn. Mi kuanɛ support, like, financially, tɛk ti ŋuan ti dee lat, cɛn kua pis ni, ciɛ däm wi̱i̱ yiër kä Sol, wi̱i̱ yiër kä Nyirol, wi̱i̱ yiër Pultruk. Like, cä kɔn kɛ big swamps, ti nekɛ mɛ den ala pis in kɛ agriculture. Dee wek ni dee kä pis, dee kɔthrɔ dee pis, ti ciɛ kɛn tree, dee, you know, dee community dee luakä. Nɔmɔ, that dee, it also contribute to the economical growth kä community. Mi cia nɔmɔ cia nɛy ni ti raar cɛ kɛ go̱r, dee la dee ŋuani cia tämɛ, te nɛy kɛ program kɛ nɛnɛ, dee nɛy rɔk kɛ moc kɛ ka thol, lakin ca bi na pɛk kɛ nɛnɛ, dee gua̱a̱n dee nɛy, lakin kɛl kɛ nɛy ti thiɛk kɛ jɛ. Ti cɛkɛ nɔmɔ cɛ plan tɛ nɛ cɛ yar, dee nɛ piɛl kɛ ka, dee nɛ piɛl juɔli, kɛ wä nɛ nɛ dee kɛ cam kɛ mac. Ɛn nɛ ram dee yɛn dee tɛ yɔw. Nɛ dee kɛ la wa pɔn kɛ dee tɛ yɔw. Kɔn nɛ kɔn tin tekɛ ka, dee nɛ tɛ yɔw. Mi cɛkɛ nɔmɔ daba cɛ luŋ lɛn, cɛ tekɛ yat. Kä ta piɛth na nɛ dee piɛth kɛ economic way. Ɛn mi cɛkɛ nɔmɔ cɛ fail maybe, ya ruɔn bi na wä thin ɔ, bakɔ la sɛ. Ɛn ɛn tämɛ dee cuɔ̱ŋ nɔnɔ, ci lɔcdä tɛth kä nɛy tin gɔc kɛ nɛy, ci lɔcdä tɛth kä talk show walɛ nɛmɛ. Ɛn ya bia tekɛ mal bä rɔɔdä miet, bi ram mi dɔ̱ŋ bä baŋ tekɛ. Thank you. Gɔaa, wä kɔn i̱ gɔaa. Ya, David, Joy wä network dee cɛ problem. Ca accept and request. Ŋuɔ̱t cɛ kän, cɛ na lɔ. La lar ni wä network fail or connection fail. Ci John Jubɛ cɛ bi jiɛn, maybe dɔ̱ŋ ci network dee jiɛw. Mi nyuɔth wä like only two of us now. Ŋuɔ̱t kɔn ŋuan. Ram mi dɔ̱ŋ mi ti thin a guam kɔn request by accept. Mi ŋäc yɛ ti wan mɔ kä go̱r rɔ di ben liɛŋ. Just send a request, we accept, you join us. Then you have your, eh? Kä ram mi dɔ̱ŋ dee struggle kɛ ta̱a̱n derɛ request derɛ jak jɛ. At your Yeah, yeah, yeah. You need to direct. Yeah, kä an ku camdu. Guɔ tëëkɛ live chat bi wuɔth da̱ŋ rɛw wi̱c ɛn kɛ ay dɛ ti jɛ kɛ account ay dɛ wi̱c nath da̱ŋ rɛw nɛ biɛ ku yes, then like, yeah, automatically bɛ inaŋ rɛy ba ku extend. Anyɔk bɛ diet jɔy wä bɛ jɛn ɛ Facebook la pure blue Facebook, ciɛ live Facebook, live Facebook tɛkɛ some pictures ti kɛn thin. Andrew du bi la blue Facebook ɛ jɛn bi. Someone is joining. John Jube, welcome back. John Jube, what is wrong? Thank you. My network, I think, is about to rain here. Lɔr, bye bye. Okay. Yeah, but la war i̱ bä luny ra, war i̱ bä luny ra, te kɛ problem. Network wrong. By the way, can I add something on what was said by Bol? Yes, yes. Gɔaa, any, like, I'm very happy we met here today. Mi ji̱ wä guiy yɛ ɛ step mi gɔaa kä kɔn ji̱ Nyirɔl kiɛ Lɔw. La dhɔran mi ji̱ wä guiy yɛ ɛn dämɛ. Like everyone is being consumed by politics. Politic mi thilɛ mi lɛlɛ kɔn diaal. Jɛn go̱rɛ ɣöö kɔn ŋuɛni. Kɛ kɔn janɛ wä duel kɔrɛ kɛ tɛrɛ. We need to think out of the box. Dama thɔɔth ran kɛ liw yɛ dak. This one is out of our control. Like, ci kɔn dama long control. So what do we do? As a human being, we live kɛ tɛrɛ. Tɛm thilɛ wä humanitarian ti wa mi lɔk na kɛn wä mi jay wä ni kɛn kɛ mi jay ni kɛn. Kumɛ nan nyɛn ɔn cäŋ ji̱n lät kumɛ ku te kui̱diɛn, ku te kui̱diɛn thilɛ mi jek thin kan community mɛ dun an especially kɔn youth. Because after some time we will be the one running everything kɛ jɛn community. Ɛ wä kɔn banɛ rɔ kɔn engage. You know, banɛ la creatives. La te thiaŋ ni yɛn ɛlɔŋ kä te kɔn thin nɛmɛ jɛ wä banɛ rɔ criticize. Ɛ ŋa te nɛ wee dan ya dɛ ŋu. This one is a blame game. Ɛ wä kɔn karɛ message dan. Ɛ wä whether ti wini, whether ti. Kɔn we are from the same community. La community mi nan nɛmɛ ɛ dun an kɔn diaal. So what we do, banɛ accept. This is the reality we need to accept. Ɛ banɛ lɛt kɛl. Luran wala mawuran. We have no choice because it's not our choice. Ɛ kɔn ca la ji̱ community mɔ kɛl. Ɛ mi a dor in cɛ de Bol Cuɔr Ambaŋ, a in cɛ de John Jubɛ, Kueny Wär, Kaluak. Ŋäcni bä wä dunu, let's support it. Ciɛ kɛ dith Nyirol Community Radio, we need to support it. Ɛ wä kɔn, te kɔn ti nyin ŋuan, ti kɔk di den lɛt. But we cannot do them at one. Mana to small, small, small. What we do kɔn, let's have a unity, move on. Like, banɛ jal kɛɛl, banɛ ri kɔn, banɛ kɛ solve kɛɛl. You know, it's good. Ku naath bɛ la kɔp kɛn ŋɔa, mi ruɔn nɛn pɛm, yɛn nɛn ran tekɛ setting mi gɔaa pɛtɛ. La go̱r wä biɛli nöŋ wä bɛ la setting mi gɔaa pɛtɛ. Look at Gari Akoba, tekɛ duel kɔr mi nan jalɛ. Ci wee duel kɔr mi nan mɛ bɛ gat ŋuan bɛ kɛ jakä duel kɔr. It was just an idea, ram ɛ tuɔk ithɛl yio̱w bä. But it was a very good idea, ca organize. Now duel kɔr we saw it. Tɛr mi a jiɛr kuru dan cɛŋɛ. Nɔmbɔ dɛ kɔn kɔp. No. Ɛ wä ɛlɔŋ. Banɛ rɔ moc project. Come 2026 bi ben kɛ jɔk mi. Banɛ rɔ kɔn moc project. Mi banɛ lat, banɛ lat kɛ 2026. Kɛ ɛn dee yosɛ jath ɛ wä nɛ. Let's do a project. Ma banɛ duel kɔr banɛ lɛt kɛ nyiɛ kɔn. Duel kɔr nɔmɔ. Bi yut thin, bi kat kɔn, bi duel kɔr thin. Ku ŋi̱i̱c na wut kɔn na ŋi̱i̱c bi lon tiɛɛr li. Ba thilɛ wä kuam inyun a thin la kɛ tɔ la tɔ wä nhial bi ŋuan. So mi anɛ lat bä cɛ gɔaa yɛ la duel kɔr mɔ gɔaa. Tomorrow we can advertise ni pan ni humanitarian kɛ ŋu den ŋu lɛl den ŋu lɛl. Ɣän dee kɔn duel kɔr dee kɔn naŋ la project. La target an kɛ 2026. Kä den spirit of unity den kɛɛr kɛ kɔn kɛɛr. You know. So only then banɛ la strong. Only then bɛ tɛk mi banɛ la kɛɛr. Ti diaal ti, this issue of Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit, Nuɛri kɛ Jaŋ, kɛ ŋuni, is not taking us anywhere. Okay? Ɣän ɛ kɔn ta̱a̱ kɛ brother love. Because when you are together with your brother, you know, and I got man. You don't judge them. Whether they are wise, they are not wise, whether take it, take it, you accept them, okay, la brother. Jɛn ta̱a̱ bi te kɔn wala. Ɛ wä, let's have a clear project. Ti banɛ achieve kɛ 2026. Ciɛ kɛ duel kɔrɔ, canɛ ja target an. Canɛ lɛk. We'll work on it. Banɛ kɛ mobilize kärɔ kɔn bä. How to get money, how much money we need. So this will be part of the planning. Di ba wä kɛra wä ni di ba project ba wä run. Ɛn, I'm very happy. Kɛ wä canɛ dɛgɛ discussion mɛ today. And thank you to all of you who watch. this live talk. Ɛn ɛ garɛ, moving forward, together we are stronger. No, let's keep this spirit of unity. Cieŋ la ni ti kɔt. Ɛn ɛ thank you. I can stop from there. Moderator, ŋa kam moc na riet dee mi tɔt dee mat thin. Ya, rin thil rin. Okay. Gua, dɔŋ cɛ ci ti ŋuan ba cikɛ leny ni guɔn tɔt na ni ca ba kɛ dee jiɛk. Cause la on and off. La wakɛ pɛlɛ wä liŋ ni riet mi ci wä. Ni ruac ni kɔn ca kuɛn bol. Ba bi liŋ ni riet in jɔak kɛ riet kɛ. Ba ci lat kɔn kɛ tin dämɛ. Kɛ ti gɔw mɛn gɔaa kä live video mɛ. Video mɛ te thin kɛ wukit mi ba rɛ cäŋ ram mi ci te thin dämɛ. Mi kɛn guic live bɛ wä nɛn. Kä mi wan wä thɔn walɛ nyin tim bä. Nyin tim Nyirol Community Radio dɔ̱ŋ bia wä share kä group ni kɔn. Bi ram mi kä inɛn mi wä tekɛ pursa bɛ wä tekɛ liɛŋ thin. Ciek ruac pay kuɛn kɔn dämɛ wä deni bɛ raar kɛ tam mi den di lɛn dul gɔrä. Ɛ thuɔ ri wec ci ka thuk. Ri dhɔran mɛ cɛ bi ŋal thuɔ ŋuny kɛɛl wä cäŋ ci wä bɛ teni mi kath rɔ kɛ wä tek jɛl kɛl bi ri. Ciɛ mi den ɛ focus ni mi lɔŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱n te thin banɛ wee mi bi mat bɛ te thin ku mi wä kän thilɛ kɔn mat. Kɔn gal Nyirol thilɛ mi bi wä. Above everything wä bi wä bɛ te bi mat regardless of who ji̱ ran ni kä. Banɛ thuk duel ban jɔw. Parties ti kiɛ politics ti nɔŋ ci ŋuani dial wä thin. Yes, gɔaa, but mi yan wi̱i̱ thuk kä man mi lon kɔn dee la dop a jɔw bä. Kä wul jɔw nɔ dee rɔ lɛ dee kä. Ya mi dee nyɔm a thin pi ko tämɛ. Kɔw cɛ bɛy. Mi nhiam in ŋuɔ̱ŋ wɛn ni lɔŋ kä ti diaal ɛ lack of employment. Yani South Sudan 75% thin kɛ ŋuɛni. So 75% of the population of 12 million, kiɛ almost 12 million. Mi duni wä ŋuan bɛ lɔŋ ŋuɛni. Kä nɛy rin kɔkiɛn. Kɛ kui̱ ko̱o̱nɔ mi ŋuan bɛ lɔŋ. Mɛni dhɔran bä banɛ ŋa̱c bä wä 75% of the population bä kɛ ŋuɛni. Nɛy ni kɔn cu ji̱ lɔŋ kɛ kui̱ ko̱o̱ ci wä duel gɔr thilɛ ti jɛ kɛ kɛn kɛ ŋuɛni. Kä nɛy ti kɔn cu ji̱ lɔŋ kä community kɛ ji̱n ŋuɛt, mi ti mi nhiam lat lät video bä wec bä lät kä. Kä wec lat jɛ kä duk ti ŋuan. Duŋ employment ɛ problem mi dit kä kɔn. Ɣän ba la nhiam kɛ kui̱ kɛ nɛy tin tɔt tin ci tëëkɛ baŋ kiɛ ci tëëkɛ chance kɛ ɣöö ca lät ca kɛ jɛ thi̱n. Go̱o̱r ɣöö bia ram mi ken tëëkɛ chance bia support. Den raan support di tëëkɛ duk ti ŋuan di den na support kɛ. Tam tanɛ kɛ Facebook, I mean, tanɛ kɛ WhatsApp group mi ɛn create kɛ kui̱ job adverts. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kumɛ thilɛ, like, public sector. Thilɛ opportunity completely. Thilɛ wä lat kä kumɛ, kɛ wä lat kä kumɛ jɛ kɛ through connection. Mi thilɛ ji̱ zol kebir, mi thilɛ ji̱ uncle. Bumɛ lɔŋ wä di lat jɛ kä kumɛ. Kiɛ lat mi gɔaa mi dee i̱ pay thin. Inɔ bɛ kä companies. Kɛ companies kɔn, kɛ investors kä South Sudan kui̱ ŋuɔk wä te thin bikɛ te bi Juba kärɔ. Kiɛ kä capitals of our state. I̱ tɛm nɔŋ däk te Bor. Wä bi cu Bor, wä lä di company. Bumɛ. Mi lun wä lat kä kɔn nɛmɛ munizim. Kɔn diaal yan switch to private sector automatically. Kɛ kui̱ kɛ ci wä thil opportunity kä public sector, kä kumɛ. Thil wä investors, thil wä companies ti wä na lät. Mi yɛ jɔɔy ɛn wä yɛ take opportunity mi ci nɛn guäl. Kuɛ share. Kɔn diaal yan gɔr kuɔth ni gol ba riw ni ŋuan gɔr kɛ lɔŋ kä East Africa, especially Ethiopia. Nɛ kɔn ŋuan ɛ tämɛ ti tëëkɛ degree ni ti jɔɔc ɛn ɣöö ci raan gɔ̱a̱r ni gɔaa jɛ tëëkɛ basic mi gɔaa jɛ tëëkɛ li̱eŋ mi gɔaa kä mi yɛ gɔ̱r bäkɛ ro̱l buny. Kɛn ni kɔn bäkɛ Kenya, kɛn ni bäkɛ Uganda. I know, mi pɛy raan ben duel gɔ̱rä, Tɛkɛ kɛl mi di̱t mi la ya tiam ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ kɔ thil experience. But mani ram mi ji̱ kɔn te lät bä cɛ kɔn thil experience. So cɛ bia kɛl mi la excuse mani use la denɛ mi kui̱ kɔ rupdan nan in te thin. Every single opportunity mi ci jɛ kuɛl kuɛ share. Mi yɛ share kɛ lon wä dɔ̱ŋ dee ran iwä jɛ, but you never know. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi derɛ mɔ qualification dɛ derɛ ɣɔn mi cɛ ɣɔn dɔ̱ŋ derɛ paap. So nɔmɔ derɛ ciek ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö mi ci kuän ji̱ la ya ni ŋu rɛy naath biɛ mi nyuak kɛ naath kɛ. So kɛ coming 2026 go̱o̱r ɣöö ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ci tëëkɛ galam tin ci graduate kä kɛ graduate. Ci ram mi jɔɔc ni nu der tëëkɛ mi duɔ̱ŋ kɛ lätni kɛ kui̱duën gɔ̱rä banɛ rɔ support kɛ kui̱ employment. Mi tɛk opportunity mi ɛn ɛ jɛ kä den raan luäŋ kɛ ri̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ di yɛ luäŋ kɛ ɣöö biɛ jɛ kä naath kiɛ dee tëëkɛ thiriŋ mi luäŋ raan daniɛn. Jɛn the only way in dee gɔaa kɛ dhɔran mi jɔɔc nɔ each and every one kä kɔn tëëkɛ little things mi nɔŋ kä tɛk. Ɛ thɔɔc an nɛy diaal dee mi luäŋ kɛ kap a koth tha̱a̱ŋ gua̱th ni bän lat ɛ muc. Yani yɛrɛ muc kä kuoth. Sometime bi raan jɛ cuk ɛn walɛ kä te lat jɛ ɛn walɛ bi raan jɛ. Ken wä duel gɔrɔ kä te lat bi raan jɛ. Yani ci jäny kɛ wä kini bär kä te lat. So cɛrɛ kɛ ta̱a̱ nan lat dit la jiɛn ɛ bɛ pär kui̱ guädɛ rɛ kɔm wä jɛ thun. But by chance kɛ kɔm bɛ wä jɛ jɛn ta̱a̱ nan tëëk rɛy dhɔran dämɛ. So lat ka̱a̱th mi rɔɔdiɛn kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni ca kɔn diaal dee mi ro̱ŋ ni with limited opportunities to thin de mi tëëk mi ci ŋa̱c. Share it with anyone. Kä kɔn ɛn ɛmɔ kɛ kɔn luäk ŋuan ɛmɔ jal kɛɛl. Mi jɔɔc ben wi̱i̱ ri wun ɛn di ŋuan cikɛ tëëk opportunities kä kɔn. Mi nhiam dee dääk ɛmɛ derɛ tëëk ɛ guɛn. Bi tɔt wä dääk la tuɔɔk kui̱ kɛ with limited resources, automatically bi wä tëëk competition, bi wä tëëk lat jɔɔr, bi wä tëëk nyir. Yani ci ŋuɛn bɛ cikɛ bi jal kɛɛl tɔr ni laka tuɔɔk. Na yɛ ci jin platform de lat thin ni mi, but lat kɔn ni nyin dhɔran ti wek dhɔran nhiam bɛ tëëk ram bi wä liŋ ŋuan wä share ka the groups. Bi a ŋa̱c ni wä go̱o̱r bar uplift, go̱o̱r bar support. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni I remember mi pay bin duel gɔrä. Kä kui̱ ta̱a̱ duel gɔrä la tɛn i̱ luɔk i̱ kɛ ma i̱ juas ma duel gɔrä tɛn. Bɛ only request kɛ tin. Duun tek duk dɔŋ di rɔ di duk settle kɛ inɔ bä kɛ nɛ kɔn bä duel gɔrä. Ta̱a̱ lät ni ca yɛ ŋäc. Kɛ ta̱a̱ tëë kɛ go̱o̱r di ran kɛ bɛ mi cɛ jɔɔc nɔ ti kɛ opportunity mi jɛ advice whoever you want. Ɛ thɔ lat ram mi nan luŋ rɔɔdɛ ram nan car jɛ wä dee tuɔr go̱o̱r la kuoth a luäk. So banɛ nɛ kɔn pay ben rol buny ti bä kä Ethiopia, ti kɔn bä kä Kenya kɛn Uganda. Banɛ kɛ kui̱ kɔ mi jɔɔc nɔ ci ran ben. Banɛ bɛ luäk kɛ thirikɛ mi derɛ jɔɔc nɔ bɛ settle kɛ jɛ mi tɛkɛ mi jɔɔc. So nɔmɔ bä mat thin. Ɛn kui̱ kɔ yɛn Nyirol Community Radio cuɔ̱ŋ ala independent page. Cuɔ rɔɔdun kan kä ti kɔ̱kiɛn kɔn ti dee jakä bi followers kun bikɛ thil, ti dee jakä bi interest kä kum kä pap kɔ de nɛn target dun kɛ ni dial la ŋuɛni Nyirol. Ti gal lɛ wä ram ɛ tɛ wuni kä tin content kun bia share. Wä bia kɛ jɔl kɛ verify, bia kɛ jɔl kɛ guiy. Can bɛ gul join wä bia la productive community. Network dee jiɛk muny? No, we didn't go. JJ. Yeah, George, okay. George. Very clear. Okay, okay. Yeah. So ruac mɔ tiɛmɛ yɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö tämɛ dhɔr cɛ da̱k kɛ kui̱ politic ɛlɔ̱ŋ. So mi wee wä join ɣöö we are all kan kui̱ kɛl. Bi kui̱ lɔ diɛn bɛ yɛ oppose kiɛ bɛ yɛ object automatically. But mi wee wä neutral in all causes tin diaal kɔn tin latdɛ. Wee wä neutral ci ta̱a̱ tekɛ Nam Studio. Nam Studio nɛ tekɛ followers ti ŋuan. Ɛ independent page mi ku share ti ŋuan tin kɔn tuɔɔk. Ɛ thɔ tämɛ danɛ kɛ world of technology. Every little things mi ci tuɔɔk. Mi yɛ tuɔɔk wun tämɛ ba link guath ti ŋuan. Ba link kɛ kɛn page la page Facebook ni. Ba link kɛ WhatsApp group ni. So mi page mi wee join wä page mi independent mi cuŋ kɛ cuɔ̱ndɛ. Kä content ti kɔn kuɛ post kɛ productive ti di dhɔr ɛ naŋ nhiam kɛn bɛ gɔaa. The example kɛl ja lat mi nan kɛ kui̱ däman road ba yɔɔc. Road mɛ dan kaŋ gɔ̱a̱ni la kuɛ post ni photo ba. Tiekɛ mɛ yɛ lɛl mɛ cɛ drone cɛ no̱o̱ŋ kɛ Yakob bɛ su. Bi ram mi kui̱ Yakob ba Yakob bɛ nɛn bɛ gɔɔ Yakob bɛ nɛn. Yani kɛ kui̱ ko̱nɔ yɛn bä go̱r ɔ bia la independent. Cɛ te kui̱ bia run caŋ thin kä tin bia focus lɔŋ thin kɛ nyin ŋuani Kiɛ di kɔn dee community dee naŋ nhiam. Kɛ 20 dɔ̱ŋ bi ti diaal rɔ riɛn gɛr bɛ dɔ̱ŋ dhɔran mi tëëk mal. Kɛ go̱r kɔn mal kɔn diaal. Kɔn ko̱r ɛ lose-lose solution. Aggressor kɛn oppressor kɛn diaal. Thilɛ ram mi la safe, but min the only way in dɔ̱ŋ dhɔran dee ra safe kɛ jɛ dee ran ka̱a̱t ɛ pur. Lɔr, dee ran lɔr, dee ran wä duel gɔrä lɔr, dee ran gat dee lɔr ɛ cɛ bi yɛ kui̱ wä ji̱ dhɔran jɛ tëëk mal. Kɛ rɔn bee, mi nhɔk Kuoth ɛ dɔ̱ŋ dee lɔr bä dee tëëk mal dee lɔr rɔ dee pal piny. Dee na lät in lat kɛ dee kɛ lat dee lɔr. Kɛ riw len bi ŋuan nɛmɛ lät kɛ ŋuani. Dit kɔn nɛmɛ jɛ kɛn thil mi luɔ̱ŋ kɛ lät ni kɛn. Lät diaal in kämɛ lät kɛ ŋuani. Kɛ tämɛ nɛy kɔn cu ji̱ luɔ̱ŋ bä kɛ ŋuani. Kɛ ɣöö tämɛ thilɛ wä lät ti jɔc bä dee ku lat kɛn dee dhɔr in naŋ nhiam kɛn. Ɛn i̱ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yan ka̱m pursa mɛni. Kä thil lɔc kɛn in diaal kɔn nɔŋ ba video ba wä nɛn kɛn. Thilɛ duŋ siath mi te thi̱n. Ruac nak kɛ kui̱ wei. Ɛ thuɔ, mi ya ruac ci te ni da̱ŋ rɛw ri a wä kiɛ rom ni ca̱ŋ ay guic ni wä politic cɛ ri dan cɛ piɛn ɛlɔ̱ŋ. Sometime dee raan ram mi independent mi dɔ̱ŋ thil kui̱ mi kan rɔɔd thi̱n kɛ ta̱a̱ politic, but dir tëëk jɔw mi dir lat mi dɔ̱ŋ dee dhɔr dee yɛ wä gɛr. So in ji̱n Nyirol Community Radio initiative na lɛl yɛ mi wiɛ wa consistent bɛ tëëk ni iri ŋuan bi raan a lat ni ŋuan ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱r bä lat. Dɔ̱ŋ dee go̱o̱r cɛ bä lat kɛ Facebook page dee dee bä lat wänɛ mɛni. Ko ba wä nɛn ni iri ŋuan. Ɣän bä nɔŋ ni te nɛn kɛ 5000 followers. Kä cä dee share lɔŋ, but nɛmɛ ba wä share ni kɔ̱kiɛn rɛw dee bä tɛn iri guɛy kɛ jɛ live kä mi. So ɛn ram mi dɔ̱ŋ jɔɔc ɛn dee tëëkɛ voice mi dɔ̱ŋ dee share mi dee dhɔran dee naŋ nhiam. Go̱o̱r ɣöö initiative mi bia la lɛl. Mi ya bi lɛl on weekly basis. Kä dee lɛl bi-weekly. Kiɛ dee lɛl on monthly basis. Kɛ kɔr pay dee ŋuɛni dee ka identify ti la raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëk mi gɔaa mi dee gɛɛr ɛ wec. Dee bɛ interview. Kiɛ dɔ̱ŋ derɛ podcast dee ci ta̱a̱ yia lɛl yɛ mɛn. Derɛ tin derɛ thiec kɛ kui̱ wä wec derɛ wä nhiam dee. Riet kɛl mi ci nɛ mi yɛ lat kä ca lat dɛ ŋa̱ wä. Derɛ dhɔran derɛ wä nhiam. Malic cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Bia pälikä ni wä ruac gɔaa. Ni jɔɔc ni wä tɛk ti gɔw ti lat kɛ. Most of them kɛ positive things la raan a ruac bɛ lääk ɛlɔ̱ŋ kɛ wä la go̱o̱r wä bi dhɔr bä wä nhiam. Ci lɔc thɛɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ opportunity mɛni kä luɔc yɛ ta luɔc kɛ wä ya initiative mi yɛ ka̱m raar. Thank you very much. Gua, JJ, thank you for your word. They are very, very powerful and very important. So, moving forward, kany wär ci kan lam youth, jɛn yɛ kɔn jaga request, you can accept it and then you join us. Okay, but kɛn cop guɔmɛ, a nyɔk lɛl nyɔk. Kɛ guɔmɛ. Kan lam you send again, it is not there. Mani David. Duni. Duni nyɔk. David Luke, David Luke nyɛ diɛ. Ci la dial. You try again. Kam kɛn gat request ni jaka dee lar wee ci lɔc na tɛth, ci lɔc tɛth kɔn i̱ kɔn dɔŋ, Nyirol Community Radio. We really appreciate your word. Tɛth lɔc jaka rit kɔn dɔŋ ci lat. Diɛ wee jɛ lɔŋ, ti ci lat thilɛ, mi dɔŋ dee ram mi dɔŋ yieth in ci ta kulɛ lat. Kɛ nyin use kä kɛn kɔlɛ lat ko dee ni lat walɛ. Ko lat kɔn ri cala in te kɔn kɔ use kɔ kɛ page. Nɛ mɛn tin yieth ni bä, kɛ i̱ ruacdu. Ci ni kɛ liŋ bi ni kɛ naŋ rɔk kɛɛl, as a Nyirol Community Radio team. Bi ni gɔy kɛn, bi ni kɔ la lɛt. Ɛn tɛ lɔc mi di lɔŋ cäŋ kɛ dee luɔŋ ni kɛ luɔc kɛn diaal kɔ liŋ kɛn ɛ kɔn. Ci lɔc na tɛth, riɛt diaal ci rial kä kɛ bi lat ci mɔri walɛ. Ɛn ɛ kɔn guic kɛ ba kɛ liŋ throughout. Ɛn thank you for your time. Kɛ ram ci request jɛ. Request ni thilɛ kɛ. Kɛ ram ci request mun kä tɛm ku jɔajɛ ku na claim kä comment. You guys, got it. If you want to join, send a request. If you don't know how to send a request, you ask someone around you. Kenya Jane, you just send your request. We know what to do later. Don't worry about the number of people. Tɛkɛ ram bɛ. David, ya ne wana. Okay. Kä kɔn ti bäti. Kan cɛ dee, kan cɛ bi kan kɛn tɔ̱ nyɛ jɛn. Kan lam, kan lam. Gɔr, gɔr, gɔr. Ya. Ɛ dee bit kɔn kään banɛ rɔ diɛn kul nɔŋ. Because te kɔn kɛ limitation of space. Space kuɛ content ni nɛ ŋuan. David Luke, David Luke, you send a request again. Ka gat already, but network de jɛn kuɛ struggle kɛ jɛ nyɔk. Oh, you got already? Cɛ request mun ca accept. What's wrong with it then? And then this is the last chance for David. Then we will continue with the rest of our guys. Ka ɛn ɛ kan guenyä. Kan guenyä bal gueny lai. Ni wal mi wee jɔɔc cɛ mi dee mat banɛ bi. We are going well. We are going well. Kan ŋun request. Okay. Kan, okay. David Luke, David Luke, David Luke network wi̱i̱ jiɛw. We try a lot, but A network David kɛ yɛ kɛ thiay. Cɛ bɛy math. Ɛn ɛ Bol. Bol bi nɛ iluny ki ji̱ kiɛ mi wɛn te space ba ilɔc rɛy. Jana, jana, wara gar mi bɛrɛ. Ŋuɔ̱t dee thil ram mi ci request ŋun. David ci duni cɛ rɔ cancel. David, take problem mi kini solve. Could either your network jɛ la problem. Kiɛ dee tuɔ la Facebook use dɔŋ ɛ live. Go̱o̱rä di ɛ kɔn correct. Mi ci jɛn either da network du kiɛ jɛn wee dɔŋ problem dee kä Facebook du. Mi dɔŋ ɛ live Facebook, live Facebook ca ɛ support mɔnɛ mɛ. Dɔŋ jɛn dee la riɛk ɛ kɛ tämɛ jɔɔc ɛ bä lat jɛ kiɛ gɔaa network du. Kä bi nɛ bi jɔɔn mɛ la wee lo̱o̱ ni wee kui̱ a. Either dɔŋ da problem bi go̱o̱rä bi fix next time dɔŋ bi lɛ ben. Kiɛ mi ci luɔ̱ŋ kɛ fix la bi nɛ nyɔk request. Chevron. Chevron, Chevron kin nɛ request. Okay, let me invite you. Go̱o̱rä mɛn bɛ rɛy. Kan lam jɛn kan you check it, I send it. You check when you are. Thilɛ, thilɛ. Thilɛ. Kan thilɛ dɔr. Thilɛ ja. Thilɛ ja, jɛn nyan ya ŋuɔ̱t. Kɛ te kɔn kɛ space ma ben. Thilɛ ja. Te kɔn kɛ space ma ben. Okay, te request nyɔk nɔ. Okay, you check. Jɛn kan na mɛ. Jɛn kan. Radian. Then, David Luke. Still kɛ struggle guɔm ni. Cɛ jɔɔy gɔaa thiɛp, ci ri nyɔk tekɛ network problem the same to David. Mi te kɔn kɛ mɛ radian nhial. Yɛ wä jɛ. Thil kɔran. Kan jɛ nan. Kan a thin. Dɔŋ bi network dɔ ku gɔaa kan a thin. Okay. Ya, kan welcome. Yes. Kan, you are highly welcome. Thank you, thank you, sir. Ani ca gɔaa lɔŋ kua̱r. This is our room, nɛ mɛ jɛn pɛran. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Yes, ɛn dämuɔr ni kan nyɔk kä Nyirol County. Ci lɔ tɛth lɔ. Ci lɔ tɛth ni kɛ cäŋ dan ɛ nɛn ni yɛ. Mɛ kua wurɛ dan kiɛ kuɔra mɛ sɛp kɛ interview. Ɛn ni tɛth lɔaac mi di̱i̱t ni cäŋ dan ɛ guɛcɛ cuɔ rɔɔdɛ jek kä ɣöö ci lɔcä tɛth ni lɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc a tɛth. Ala tin kä. Gɔaa kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ maybe you dɔ̱ŋ ti guiy inɛn. Nɛmɛ forum dan kɔn ŋuɛnɛ. To be specific, forum dan kɔn ŋuɛnɛ Nyirol. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ja tɛ thɔ. Thilɛ jɛ rɛp nɛn ji̱ nɛy ti la wä jiɛn. Ɔ la wä nɛn nɛ la mi car ti di. Continue, no problem. Yeah, yeah, you are going well. Ɔ nɛ nɛ rɛ tɛ. La nɛ. Okay. Thank you for joining. Guɔm mɔŋ dan. Okay. Cɛrɛ kɛ brainstorming. Ɛ jɛn. Ŋu dee gɔakɛ ŋuɛ̈tni Nyirol, ŋu dee gɔakɛ Nyirol. Dhɔran ni wi̱i̱ wi̱i̱ yɛ dak. Yɛ dhɔran kärɔa bä yɛn dhɔran kɛ lo̱k. But what do we do? Ɛŋu mi dee gɔaa kɔn kɛ ta̱a̱ŋ wee wä nhiam. So we are happy that you join. And you are welcome. Okay. Thank you so much. Ani ta lɔc mi dit. Ɛ jɛn, mi dee lat kɛ nhiam. Dee wee jɛn ɛn junior, ɛn junior mi tɔl lɔŋ. Dunɔ ca ŋäc te dit. Te dit, te dit. Ɛ nyɛnɛ. Mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö page cia gɔ̱r Nyirol. Go̱o̱ri jɛ kä ɣöö bia guic mi tɛkɛ page dɔ̱diɛn mi ca gɔ̱r Nyirol bä. Kä ɣöö te di tɛn ɛ ti ŋuan ti la go̱o̱ri jɛ kä ɣöö dee ta̱a̱ na tɛkɛ raan dee kɔp. Ɛ nyɛnɛ. La go̱o̱ri jɛ kä ɣöö dee ni cɛk a ŋot ka̱n wä rɛy ruac ɛnan in ti na thi̱n te di. Ɛn kɔn kɛ. Okay, what do, yes, yes. La question ci clear? Okay. Kualɛ wee ni mi ala page la go̱o̱ri jɛ kä bɛ la page kɛl, kɛ tɛ page ti kɔŋ ti la cakɛ, ala dee ca the same name, ce̱tkɛ Nyirol, dundo dee la do̱ra diɛn. Ɛn rɔ sɛdɛ bandɔl, rɔ sɛdɛ bandɔl, ci bandɔl wä thɔp kulun jɔk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ ram mi ci request la, cɛ la ja. Cɛ ram mi dɔ̱ŋ. At least mi kɔn ran one or two people we can close and Yeah. Then we have another day. Yeah. We are almost. To all of us there, if you want to join us, just send a request. Ini daro moy ka tuchan. Eh? Daro, then badu nan chugak. Yeah, yeah. We are all highly welcome, guys. If you feel like you can say something, just send a request. You join us. Ka kɔn kɛ good number, we ka kɔn. We have good number of people. Then they are watching us live. Yɛn nɛy tin guic ɛ nɛy, we are really appreciate for devoting your time. Nɔŋ ni wä ti yɛn ɛ guɔmɔ lɔŋ. Ɛn kɛ our talk show, we are almost to close the program. Te kɔn kɛ ni̱n ti kɔŋ tɛm nhiam ti jɔɔc ɛ gɔaa dɔ̱ŋ dee program dee continue. Mi jɔɔc ɛ gɔaa dɔ̱ŋ kin can jɔl walɛ, yɛ dɔ̱ŋ, you are not ready. Dɔ̱ŋ cɛ mam ni ji̱ kuec yɛ bi nɛn. Next time can bi jathin. Kä mi ti interest bä, ŋot kɔn te kɔn kɛ time tin yɛ moc kɛ nɛy da̱ŋ rɛw, then ba program ba you close. Mi ti interest, ti yɛ tɛk mi ci ruëë, please, gɔrɔ dɔŋ di ni jɛ kɛ invitation, yɛ mi kui̱ di ni jɛ kɛ di, then gɔrɔ kɛ comment, then they invite. Wä dee thilɛ ran. Yeah, wä dee thilɛ kɔn ram mi ci rɔ ni lar. And then Bol lɔcdä rɛy, we are almost close our program. Ya, ya, lo̱c ni Bol rɛy. Ŋuɔ̱t ɛ wä kɔn i̱ gɔw kɔn i̱ te guic ɛ. Mi ti ki interest, bi ben nhial kɛ jɛ, ben i̱ nɔ, ben ŋuɔ̱t kɔn kɛ time tɔ. Tɔ kɔn kɛ additional 10 minutes. Okay, tɔ kɔn kɛ ni da̱ŋ rɛw, then Bol, bi kɔn yɔ remove, then a te request ni da̱ŋ rɛw kɛ, kulo ben lat. Yɛn ɛ ti invitation ni jak. Network dun ci jiɛ, then go diɛ nyɔ jɛn. Oh my goodness. Dee yɛn invitation nyɔ jɛn yɛn ɛ. Okay. Ci network yɛn jiɛ. But kan da ca nɔ. Then canɛ ŋuɔ̱t kɛ cieŋ lɔkä, cieŋ lɔkä. Di ni yaat, di ni jɛ. Ŋa? Cɛ kueth di ni kula yaat cieŋ. Kan welcome. Kan tɔkɔn kɛ 5 minutes. Okay. Ani kunya ben nhial kä, kunya ben nhial. Ɛ ta̱a̱ thiee na, then bä cɔɔth. Ya, ci ni ala kɛ ta̱a̱ ci thiee, so page na auto kɛ copy, wene bɛ mi thiee kɛ mi gua mi ca lar ni tɔ. Then te ni ti ŋuan dɔŋ la kɛ na mɛ ba mi ca lar bia copy. Then ko te kɛ ni ti ŋuan nɔ kɛ nɔmɔ, bi wä nyɔ follow wä wä ni ya nɔmɔ exactly la te ti ŋuan kɔn alɔ. Ɛni wä ka page, the good thing wä jɔjɛ ni kä ka̱n lät kɛ ni kä program, bä ni live, mi nyuɔth mi page mi tini nɛn tin a bä live in bä. Dɔŋ tini wur mi yal kɔn wur tini nɛn, dɔŋ tini kun kai lɛ nɛn, dɔŋ tini kun ram bang nɛn, dɔŋ tini wur mi yal yɛn pay nɛn, dɔŋ tini gal wa yɛ nɛn, wɛnɛ kä tuŋ lam. Mi nyuɔth wä page mɔ page. Ici kä wä ciɛk tomorrow, then bi ŋa̱c gɔaa page mɛ bi ŋa̱c ji̱ kɛ la baka live. Mi wi̱i̱ ŋa̱c wä mi la gɔr ci ji̱ bä live, ci page, ɛn ɛ continue. Gɔaa, gɔaa lɔ. Okay, ɛn in ca gɔaa lɔ. Mi nhiam diɛn dee lat rɔɔdɛ kä ɣöö ɛn dhol Nyirɔl dap ŋä kä Panyaŋ ɛn jɛ nɔ. Tha̱a̱ ni tha̱a̱ rɛ̈ɛ̈k Laŋkiɛn, tha̱a̱ kä Dɛn Do̱r te däär kiɛ Dɛn Do̱r tu. Ɛ jɛn guɔ̱n an ta̱a̱ thi̱n nɛy ti ŋuan lɔ ca jɛ ŋäc kä ɣöö ŋän dhol wi̱ni. Duundɛ mëë cä wä ni dan, cu nɛy ti ŋuan cukɛ te ŋäc kä ɣöö di kä ɣöö ɣän dhol Nyirɔl. Ani ta lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɣän ni mëë dan cä cop cuɔy go̱r kä ɣöö dee ŋa̱c kä ɣöö ɛ te di̱t, ji̱ Nyirɔl ta̱a̱ kɛ page. Walɛ thil kɛ page, lakin cuɛ thil ram mi gɔaa mi cua ben jek bä. Mani te di cä lɛ bi jiɛn rɛy lɔk kiɛ rɛy dhɔaar kä Nyirɔl. Lakin bɛ cɛ gɔaa te di kä ɣöö ca jek kä ɣöö Nyirɔl cɛ ku pay tɛk naath ti te thi̱n. Ɛn nyɛn page di̱n mɛ ɣän rɔ mɛ cuɔ̱ŋ ɛn nyɛn page mɛ diɛw bɛ te thi̱n bɛ kui̱da kɔn yuɔ̱th. Ɛn nyɛn kɔ kɔn yuɔ̱th te di la bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nyɛn la bec ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö mi ti nɛn la go̱r jɛ kä ɣöö di ciɛ nun di yɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ nan wee jɛ. Ɛn nyɛn mi thil i̱ page ciɛ dee mɛ ŋa̱c ɛn nyɛn kiɛ mi thil ram mi wur ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nyirɔl dee duɔ̱ɔ̱r dee lɛt kɔn tha̱a̱ŋ kɔ̱kiɛn dee jak kä ɣöö dee ŋa̱c. Ɛn nyɛn ɣän bɛ cä kɔn lät kä mi cɔal i̱ Kakuma. Ɛn nyɛn kä mi cɔal i̱ Naath kä Manuɛr kä Ŋuan TV la cä kɔn lät thi̱n. Thil nɔ cuɛ lɛ päl kɛ ɣän bɛ ŋuɔ̱t ɣän ya. Ya, Kaila, Kaila, ma jɛn kɔ request. You should join us. Ɛn nyɛn mi te thi̱n, mi gɔaa, latdun ɛmɔ, cuɔmɛ jɛ ni gɔaa kiɛ cuɔmɛ rɔ̱dun kɛ la̱t kɛ ɣöö bia nɛ a la̱t ti kɔn in tuɔɔk. Rɛy wec duundɛ ɣöö la kɔn a duɔ̱ɔ̱r kɔn jɛ lɛl i̱di bia kɔn confirm kä ɣöö nɔmɔ thuɔ̱k information mɔ go̱o̱r ba latdä. Ɛ nyɛnɛ kɛ ɣöö nɔmɔ la go̱o̱r jɛ kä ɣöö mi ji̱n journalist bi ti diaal bikɛ verify kä ɣöö bikɛ la thuɔ̱k. Nɔmɔ jɛn la cuɔk ŋa̱a̱kä jɛ kä page bä la ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal. Ɛ nyɛnɛ kä kuäär puɔ̱nydɛ bɛ na bɛ kɛ monitor kɛnɛ ɣöö mi pay raan mi tɛɛr ram mi pay la̱t tuɔɔk bɛ go̱o̱r kä ɣöö bɛ rɔ ŋi̱eec kä ɣöö di̱t kä ɣöö bɛ mi la thuɔ̱k bɛ lat. Ɛ nyɛnɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ala dee jɛ nhɔk kɛ kɛn lɛ page ɛmɔ kä dee te follow ɛn ti ŋuan cäŋ pay jɛ lɛp. Nɔmɔ la gɔaa la nhɔk kɛn nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ. Ɛ nyɛnɛ kɛ ɣöö ti di media ɛn ti ŋuan la tɛt ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la lat kɛ ka̱a̱cni ba ka̱a̱cni ba lat. Kä nɔmɔ ca gɔaa. Kä page dan ɛmɛ duny rɔl mɛ one day on time a dee approve. Kɛ ɣöö thil kɔn page mi dɔ̱ŋ te yɛ nɛn te yɛn active ni ni lɔ̱ŋ. Guɔ mɔ tay thi̱n. Ɛ nyɛnɛ ɛn ni ta̱a̱ mɔ gɔaa lɔ̱ŋ. Gɔaa lɔ̱ŋ, thank you for your word. Ɛn ci lɔcdä tɛth cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci nɛy recognize kɛ jɛ. Ciɛ kɛ ta̱a̱ lat mɔ page kuc la gɔaa wen ɛ bä mi nɛy ri kɔn kuaran. Mi kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö guɔ̱r kɛ rule nan jɛl kɛ ciɛ kɛ ɣöö ɛn source of information bia verify before publication. Kɛ ɣöö ɛn source mi cia publish bɛ in naŋ kayɛ yɛn ɛ yɛ tɔ. Ɛn ɛ page dɛ wanɛ mɛ from very beginning up to date. Jɔɔc a gɔaa ɣöö thilɛ mistake mi dɔ̱ŋ ci nɛy ni la. And then the way kunɛ ram kɛ jɛ a gɔaa. Mani nɛ kɔ bä tin la new team tin pay ni join. Wäkɛ ni gɔw bä la wä thilɛ mi ci rɛ ni guɛl kɛ guɔr kɛ regulation. Kɛ te nɛy kɛ guideline ti kuan nɛy guy kɛn. Jɔɔc a gɔaa wä na kɛ direction kɛ wä ran ɛn ran te kɛ role. Bɛ tekɛ ram a bikɛ nööŋ source mi cɛ kɛ wä jɛ guɔy nööŋ thin ɔ. Ba kɛ nööŋ ɛ ŋuɔt kɛn kɛn wä rɛ jɔŋ, then ba kɛ bɛ verify nɛy diaal ɛ ŋuɔt kɛn kɛn wä. Then we do have our own channel somewhere kä ta̱a̱ wä let ni kɔŋ. Cɛ kɛ WhatsApp wä ni kä Telegram te nɛy kɛ channel. Jɔɔc a gɔaa mi ni source jɛ ki nɛy bi public, then mi nɛy kɔn verify ni jɛ after verification. Mi cɛ kula source mi jɔɔc a wä ca witness nɛy diaal ba kula. Ɛlɔŋ jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy mi dɔ̱ŋ tɛmɛ derɛ tuel kä dɔ̱ŋ cɛrɛ bä tuel wä nhiam kä werɛ tuel kä da̱a̱ wä human being. Ciɛ machine, ciɛ computer as well. Ɛn kɛ ci mi cär kɛn mɔ mi tëëkɛ mi cia nɛn bɔ bia nɛy riny kɔn i̱ kɔn la nɛy kun. Cia bä dual kɛ bia nɛy la lueek nɔŋ nɛy yɛ kä jɛn kun nɛy ni nyuth yɛ kɔn ka mi rɔl cɔŋ kɛn bi ca. And I thank you for your word, Mister Khan. Okay, mi dee tiɛm yɛ nyɔk mi tɔt. Kɛ ta duel kɔr bä gɔr dee kuën. Ala mi te thin ɛ jɛn ɣöö journalism cärɛ kɛ dey Amɛr kiɛ dey kum dol mi la tekɛ rɔadɛ mi la rui̱ wei. Ɛ cäŋ ci kuäär wei cɛ gua̱n la go̱o̱r kɛnɛ kä ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱p kä control kɛ wei. Ɛ nyɛnɛ kɛ journalism la tɛk kä rɔadɛ bɛ te niɛn thi̱n. Ca yɛ la jiök kä lɛn ɛmɛ kä bi nɛmɛ lɛn lɛn la go̱o̱r jɛ kä ɣöö bia cuɔ̱ŋ bum rɛy latdun. A thil ram mi bi jiök ti nɛmɛ nɛ ti nɛmɛ nɛnɛ kɛ ɣöö latdun ɛ latdun. Ɛ nyɛnɛ nɛmɔ ɛ mi te kä journalism. Ɛ mi gɔaa mi dee yɛn la nhiam. Ɛ nyɛnɛ kɛ ɣöö thil ram mi diɛn mi dee yɛn right kä ɣöö bia nɛmɛ lɛn nɛnɛ bia false information dee yɛn ɛ thop. Ɛ nyɛnɛ ce̱tkɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ la go̱o̱r jɛ kä ɣöö bia cuɔ̱ŋ bum pa̱ny. Kä go̱o̱r jɛ kä ɣöö rɛy wi̱i̱dan kiɛ bia tuɔ̱ŋ ni kä rɛy laŋken. Bia mi ti cɔal i̱ interview bia na bia kä interview. Ciɛ ta̱a̱ na la wanɛ mäth duundɛ ɣän tɛkɛ different ni interview nan. Ɛ nyɛnɛ go̱o̱r jɛ kä ɣöö dee na interview kɛ ta̱a̱ mi gɔaa mi ba nhɔk ɛn i̱ diaal. Ɛ nyɛnɛ ce̱tkɛ for example kɛ ɣöö rɔ̱diɛn a kuɛ lan kä rɔ̱diɛn ciɛ ta̱a̱ na lat kɛ wur cɔal i̱ Paul Bi, lätdi jɛ kɛ lätni mi gɔaa. Tɛ gat kɛl mi cuɔ̱ŋ yɔ̱r kä Canada cäŋ jiök kä ɣöö ma ji̱n te di mi go̱o̱r jɛ kä ɣöö bi bɛ la̱t kɛ Paul Bi mi go̱o̱r ɣöö bi la̱t ɛŋu. Ɛ nyɛn kä ji̱ Paul Bi jɛ mɔn tɛ gɔ̱r kä ji̱n kä ni ɛ gɔ̱r ɛŋu. Ɛ nyɛn ala gat mɔ mɛ wa̱i̱ lo̱c ca jiök kä ɣöö wërɛ. Ala na cakɛ cä ti gööl tɛ kɛ ram nan dee gɔ̱r kɛn ram nan dee kɛn ti gɔ̱r. Ɛ nyɛn ca jiök lät kɔ mi kɛl kanɛ ŋa̱c. Ɛ nyɛn duundɛ ti diaal pärkɛ kä bɛ te la tɛkɛ dee ɣɔn mɛ kä bɛ tɛkɛ dee guämi. Ɛ nyɛn wi̱c mi lät a cätkɛ. Ɛ nyɛn duundɛ bia gui̱ni ta̱a̱dɛ ɛn ɣöö duundɛ ɛ kac bɛ lɛ thuɔ̱k. Ala mi ce̱tkɛ na mɔ jɛn bia la ni nhiamä. Ɛ nyɛn kä gat mɔ thieeŋä kɛ ta̱a̱ dan ɛ tɛ gat mi cä interview. Gat tɛ kɔn tɛ bek kɛ pay bärɔw ni dan. Gat cuali Ɛ kɛɛt. Gat ran yal i̱ kɛɛt kiɛ dhol ciɛ läm kɛɛl, gat nyal ciɛ läm mɛtdan. Ɛnyɛnɔ mëë bäk nɛ pay bärɔw gaat da̱r rɔ kɔn. Cä interview kä Laŋkɛn bä. Ɛnyɛnɔ ba juakä yɛ bä dee yɛn kulɛ nyɔk post can kä ɣöö dee yɛn wä na dee yɛn kɛ jiɛc. Ɛnyɛnɔ nɔmɔ mi gɔaa lɔŋ bä. Nɔmɔ jɛn dee remind kɛ yɛ kɛ jɛn guɔ tɔt nɔ. Gɔaa lɔŋ. Thank you for your kan for your word. Kueny word dee kɔn gɛri kuɛth mi dɔŋ. Kä kɔn kɛ raan mi ci bɛ rɛy. Ɛn thank you kan. Gɔaa, gɔaa lɔŋ. Bia ku niɛn mal. Gɔaa lɔŋ. Kä kɔn kɛ Cieŋ Lɔkä, Cieŋ Lɔkä ni welcome. Cieŋ Lɔkä ya. Cieŋ Lɔkä cɛ escape. Cɛ tɛtɛ. Escape. Cɛ thilɛ. Cɛ rɔ bar. Ca nɔŋ rɛy, but cɛ rɔ bar la nyan ni nɔŋ rɛy. I think we should close kɛ tɛtɛ. Okay, a ku bɛ rɛy jɛn ɛn. Cɛ nyɔk adɔ. All right. Cieŋ Lɔkä welcome. Cieŋ Lɔkä welcome. Oh, gɔaa lɔŋ, and thank you. Wä ciaŋ. Cikɛ 5 minutes. Huh? Gɔaa, Cieŋ Lɔkä kiɛ Boy. You are welcome to our platform. Kiɛ ta̱a̱ nɔŋ ji̱ guiy. Kiɛ ta̱a̱ yin ɛn kɔmɛnɛ. Ɛ mɔŋ mi la mɔŋdan kɔn ŋuɛnɛ. Ŋuɛnɛ Nyirɔl kiɛ ŋuɛnɛ Lɔkä in general. Like kind of brainstorming. Ŋu mi dhɔrɔ nɛn ŋa̱c wä is in mess. Not only our country, country kɛɛliw is in mess. But as they use, ŋu mi den lɛn. So, jɛn area mɔŋda. Anyway, thank you for coming. And you are highly welcome. Oh, gɔaa, thank you, ci lɔc tɛth. Cɛ invite kä ciaŋ. Ciaŋ mal go̱r bä guɔ live, cɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛl kɔn jɛ. Lɛl ca tok jɛ ni wan. Diɛ wä lɔŋ. Dɔŋ kɛn mal tɛn ŋän kɛ ŋäc kä wä yɛn a lɛ ni. Te yɛlɛ dɛ. Lakin ci lɔc tɛth, lɛ ŋän lɛl a pay wä lany bä in thiani. Ɣöö gɔaa lɔŋ mi ciek ɛ jɛn mi ca lat jɛn la lat kɛ cieŋ. Ɣöö nɛy ti ŋuan te gua̱a̱th nan. Ɣöö tɛ mi lɛ raar tɛ mia̱a̱ dee rɔɔdɛ lat ni kiɛ tɛ kɛ cär nɛy ti ŋuan ti a dee mat wä kɛl dee kɛ luäŋ kɛ ruɔl kɛ thaak mi ci jɛn thaak mi dee kɛ gɔw. Dee ran tɛ kɛ cär mi gɔaa mi dee mat community mi dee nan a ŋiam mi run. Diɛw yɛ la gɔaa lɔŋ ko nɛy ti ciek kɛ nɛy ti diaal tini. Ɣöö dee kɛ rum jɛn cäŋ mi ci jɛn cäŋ mɛ kɛ jɛn thaak mi bä. Mi thil yɛ rɛk ci na bin thin kiɛ tuk ci na nyuɔth wä wee mi ci kɔn tuɔl lɛn nɛ derɛ gɔaa kɔn. Diɛw ci kɔn rɛ loŋ kɛ ruɔl. Kä wee ci tuk nyuɔth kɔn la ku kɔn guɔr ni step kɛ. Ku go̱r kɔn wä dhɔran bä. Bɛ yiŋ gɔaa. Bɛ la dhɔt rɔɔn ni ciek kɛ ta̱a̱ dan nɛn kɔn wi̱i̱ ti kɔ kɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱n ni. Ala wä na mɔ tɛ lɔc mi di loŋ. Alɔŋ. Dɔŋ cɛn bi wä bär lɔŋ bi kat tɔt. Alɔŋ diɛ la focus kä kɔn lɔŋ mi dee di lɔŋ wä. Dee kɔn thi̱n rɔ wä ɛŋu ɛn täämɛ mi cɛ jɔɔc wä dhɔran täämɛ cɛ ku tekɛ jɛn ta̱a̱ dan can nɛn ɛŋu ban lat kɔn ŋuɛnɛ. Kɛ nhiam. Kɛ mi lat kɔn ɛŋu ban lat kɛ kɔn kä dhɔran kä Nyirɔl kiɛ mäni Lɔw kiɛ dɔŋ dee cu lɛl bä mäni Jinub. Kɛ ni̱n kɔn bi ben nhiam wuni ni gɔaa lɔŋ wä dee kɔn cɛr kɔn dee kɔn kɛ ciɛr bä. Cɛ kɛ ta̱a̱ ran la mat kɛ ŋɔa ba kɛ mat piny kɛ jɛ. Alɔŋ mi guɛcɛ alɔŋ ci dɔŋ dee kɔn lat kiɛ kɛ ta̱a̱ mi kui̱c kɔn lakin bɛ gɔaa lɔŋ bɛ wä dee kɔn tu wä kɛn kɔn la use ti kɔn te kɛ Nyirɔl kiɛ kɛn kɔn la use ti kɔn la te la Lɔw. Wä te kɔn kɛ rɛy mi di lɔŋ dhɔran ŋa̱r mi go̱o̱r wä dee kɔn address nɔmni rɛy mi cuali wä kui̱ duel gɔrä. Ala mi mu wä. Ala nɛ mɛ la go̱r lɛn mi gɔaa. Kä nɛy ti kɔn guɛy jɔ̱ŋ ciɛ dee lat. Diɛ te puɔth thilɛ nɛy ti kɔn ti ŋuan ti dee kɔn lɛ nyɔk go̱r ɛlɔ̱ŋ. Ti dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ. Kɔn nɛy ti jɔɔc canɛ mi ciek ɛn ɛmɛ canɛ gɔɔydɛ canɛ ŋa̱c. Kɛ jɛn ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n dee wee ci kɔn ŋa̱c wee gɔ̱a̱r. Ɛmi gɔaa kä dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ mi kɛn ŋa̱c ni mi a te piny mi a thilɛ guɔ̱ɔ̱r mi cop jɛn run derɛ in lo̱ŋ cop kɛ duɔ̱p jɛn. Lanɛ mɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn riɛlkä. Di la lɔ̱ŋ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn la use ti jɔɔc ca time ni ca cop kɛn. Dee lɛn kɔn dun kɛ ɣöö dee kɔn muc duel gɔrä. Duel gɔrä ɛ kɛl mi bumbum lɔ̱ŋ. Rɛw dee duel wal. Kui̱ duel wal. Kui̱ duel wal lɔ̱ŋ mi dee ti ni lɔ̱ŋ ɣöö mɛn bo̱o̱th ti kɔn la bo̱o̱th kɔn ga go̱r ɣöö dee kɔn kɛ many gär. Ci dee biɛn kɔn. Ba go̱r ɣöö dee kɔn inform dee kɔn jiö jɛn ala dhɔran cɛ dɔ̱ jɔk kɛ duɔ̱m ɛnɛnɛ. Kui̱ duel wal lɔŋ mi di̱i̱t lɔŋ ɣöö te kɔn kɛ duel wal mi te kɔn kɛɛl wal mi cɔal i̱ man zaman cɔal i̱ MSF. Cɛ lɛt kɛɛl kɛ kɔn kɛ guɔ̱m bäär lɔŋ man mi cär kɛ te. Lakin mi a wä guic yɛn ɛlɔŋ. La thilɛ gɛr mi di̱i̱t lɔŋ mi no̱o̱ŋ. Mi ca wä la kɛ tɔ̱ thilɛ gɛr mi di̱i̱t lɔŋ mi no̱o̱ŋ. Gɔaa puc la wä kuɛ tekɛ services ti kuɛ provide kuɛ na kä community dan lɛ thin wä ni. Rɛwdɛ jɛn go̱rɛ wä bä diɛ la jɛ wä ta̱a̱ dan lɛ dɛ jɛ kä Nyirol ta̱a̱ mi gɔaa lakin go̱rɛ wä dee tekɛ infrastructure ti dee lɛ. Apart from gɛn kiɛɛr kɔn cɛ pua̱n kɛ dee te thi̱n wal. Manɛ mɔ la nyuuth jɛ gɔaa wä dee wee dee tekɛ gɛr mi tɔt kɛ wä duɔl a gɛr mɔ ba lɛ wä nyɔk gɛr lɔ. Nɔmɔ la kua̱r la ji̱ wecdan ti la ji̱ dhɔaran bä la ri dit go̱r dee kɔn a lɛr kɛ wuni. Man dhäm ni ci lɛr idan lɔŋ kɛ guɔ̱m bä run go̱r kɔn dee kɔn la tiɛm jɛ bä wuni. Mi jɔcɛ wä ram ji̱ rial kä wä bi kɔn lɛr kɛ jɛn time ni mi jɔcɛ te wecdan tekɛ crisis. Ma dee ti gɔw dee kɛ la. Derɛ environment derɛ jak mi dit. Ku run derɛ ni ŋuan derɛ content. Ku ŋäc kɔn a duel wal an derɛ jɛ la duel wal mi daŋ la mi dit. Mi la ciɛ dit ni ɛn derɛ ilɔkä. Ku naŋ ran kä kac kui̱ naŋ ran kä yuay ba naŋ kä laŋ ken. Lakin mi a wä kuec kɛ space environment nan naŋ nothing. Ala wä cɛ ro̱ŋ. Ku wä dee jak ro̱ŋ ala go̱r wä dee ji̱ man zama ciɛ nɛy ti kɔn dee te jɔc tekɛ contact man zama kiɛ nɛy kɔn dɔ̱ŋ dee rɛ naŋ dee te luaŋ mi tɔrɛ man zama. Dee kä jiök wuni ala cieŋ wuni la man zama dee yɛn a kiɛ duel wal dee yɛn a la dee yɛn cu lɛ thin ko kɛn. Kɛ lan kɛn cikɛ nɛ kɔn kɛ lan kɛn ti lɛn kɛn thin ko mɔ ta miɛn wä thok bikɛ jiɛn. Bi kum mi la kum dhɔran cäŋ nan bi kum bɛ rɛ pal piny bɛ ben bɛ lɛr kɔn kɛl. Lan mɔ go̱r lɛni dun duel kɔr la go̱r kɔn go̱r ni kɔn lɔŋ kɔn yɔs kɛ community kɛ nɛ kɔn ti naŋ rɔ ciɛ tɛm ŋa̱c kɛ kɛn kɛ kumɛ la go̱r kɔn ni mɔ. Ala rɛw tɔ̱ kɛ ti go̱r kɛ ɣöö dee kɔn kɛ lath nhiam lɔ. Diɔ̱kdiɛn mi dee kɔn nyɔl lɛni bɛ kɛ ɣöö kɔn mi ci jɔɔc dee mi, I don't know, ta̱a̱ tɛk kɔn ɣöö ni wal mi jɔɔc kui̱ni nɛ kɔn kä kum walɛ ci number in li ci kuɛn in walɛ tin ŋän thilɛ ŋäc mi gua̱thin. Lakin go̱r ɣöö dee kɔn na dee kɔn nɛy kɔn la kɛn te mi nɛn kɛ dee kɔn ŋäc jiök wun nyin. Apart from politic dan duay kɛ ci kɔn te thin kɔn nɛy kɔn kɛ kɔn use thilɛ politic mi go̱r kɔn go̱r kɔn ɣöö dhɔran mi gua. Mi te thin ɣöö dhɔran bä la ɣöö mi a wä guɛy thil kɔn capa kɛn ti te thin. Ti go̱r go̱r dee lat kɛ ɣöö te ni communication ma kui̱ yɛlɔŋ. Dee duɔt ɣöö ni guɔ̱m ni nan te la ɣöö ca dee ŋa̱c nɛy kɔkiɛn te kui̱ wec. Ɣöö na mɔ go̱r ɣöö dee ŋa̱c go̱r ɣöö dee tekɛ capa kɛ mi dee rum. Dee lar nɛy ti kɔn ti la lat kɛ lat mɔ kɛn mi dee kɛ te luɔ̱ŋ. Manɛ mɔ dee yi ŋɔn kɛn. Duny capa kɛ kɛ duny duel wal kɛ duny duel kɔrɛ. They are very important, by the way. Ala tɔrɔ kɛ ti go̱r ɣöö dee kɔn address. Dee kɔn community dee kɔn inform la nɛy ti kɔn ti dee naŋ la nɛy ti te mi luɔ̱ŋ kɛ kɛn. Kiɛ nɛy ti kɔn ti dee nɛy ti kɔn ti dee nɛy ti kɔn no̱o̱ŋ kɛn dee la lɛ. Kiɛ pa̱ny kɔn kɔn youth bä mi dee kɔn kɛ bum gɔaa mi dee kɔn rial kä. Ciɛ mi dee kɔn tekɛ kɛ, you know, kɛ mi kɛ fundraising mi dee kɔn lɛ. Bi dee cual wä dee kɔn kɛl dee kɔn lo̱ŋ manɛ mɔ dee gɔal. Ɛn i̱ cɔɔc tɛ la wä ŋän ta̱a̱ kä live guɛ dɔŋ. Dɔŋ kɛ ɔ kɛ nɛy ti kɔn guɛ ŋä live wun mi la ciöt ta̱a̱ kä live mi cua ca gɔr cieŋ lɔkä. Lakin la ciöt mi ciöt cua la buay lam cua la buay lam ca ŋic. Ŋän ram kɛl kä kɛn gat ni kɔlɛ te guɔm ni lakin kualɛ te guɔm. Bi ta̱a̱ thok jiɛ mu ŋäc kɔn diaal wä yut an ŋuan te kɔn dul gɔr. Ala ta̱a̱ muɔc in go̱r ɔ dee kɔn lat ɛn i̱ thank you. La wä ci ruacdɛ ci cuŋ nɔ. Oh my God, thank you, boy, for your word. When you were, I think, cɛ la word kɛ dɛ. Cɛ kɔn tɔ honorable ni ruac jɛn go̱r dɛ ben, then kuɛ struggle on me. Cɛ ri kuɛ jamai. Cɛ ja, but kɛn lɔ ca lɔŋ jɛ cɛ. Then you should send it again. Yeah, and it should be the last, last person. Yeah, la Mister Boy, diɛ wä jɛ tic lat bä wä kɛ lɔŋ. Ɛn gɔw kä kɛ ni ti liɛŋ kä gɔw kä kɔn ni kɔn dɔŋ ci ni nyɔŋ guɔm mɛ ni tic lat ni. Ɛn ti lat diaal diɛ wä jɛ. Bi ni ti ŋuan bar mɔ ikɛ ti ba naŋ la nɔ. Ba thaŋ kin wä la lɛt tin cie bä ba ram. Ɛn ram kä kɔn ni rial jɛ. Ti ci lat kɛn gɔr community kɛ kɛn kɔl cɔl wä bi use ti bä ruac. Ba ca lɛ ni tin kɔ use kɔ affect. Ci kɔ community diɛn kɔ affect bar bä lat kɛn. Ɛn thank you for your time, Mister Boy. Ci lɔcɛ tɛth. In any time dɔŋ banɛ lɛt kɛ. Tɛ nyɔ jɛn nyɔ ruac thɔn. Wur mi cualɛ rɔn. Goro dɛ ben. Tiɛp rɔn, tiɛp rɔn, then goro dɛ ben kä jɔjɔ about ca bakɛ dɛ jiɛkɛ. Goro ben along, I don't know what to do. Mi gua ca wa dare bende moy 3 minutes because you can then a long bit. Mister Chevron, ni moy ga ca na nyɔk. Yɛn ruac tɔn, jakä pɛn. Jakä request ni kun ba kai. Chevron. Hello. Jɔɔc canɛ thil request mi dɔŋ. Kɛ jɔɔc gar dɔŋ gor kɛn. Den tɛn program dan. Den banɛ ga, so canɛ bä lim ni kɛ kɛ dɔŋ ku struggle dɔŋ kɛ network kiɛn. Tɛmɛ dɔŋ ban ga program dan, Mister Bol. We are almost to close our program. Mister Paul. Ɛn ɛ gɔaa ci lɔcɛ tɛy. Yɛn nɛy diaal in ca program ca guic live. Mäni nɛy tin bia wä guic bä pɛr, mi wä nɛy wä thok wä gälä. Mäni nɛy ni kɔn ja nɛ join kä discussion guɔmɛ. Ŋäni moving forward. Banɛ la nyuɔnɛ, banɛ idea ni ŋuan ŋuan banɛ kɛ mat kɛn. Ta̱a̱ dɔŋ cɛ lat ni wän. Together jɛn dee kɔn duɔr achieve fail. Muan wä jal individually. Kɛlɛ mi dee kɔn luŋ achieve. Ɛni, thank you for your time. God bless all of us. Mi wee tekɛ program no din, we will let you know. Thank you. Yep. Once again, ci lɔcdä tɛth kɛ program mɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn tin guɛc nɛy. Bi nɛy la bä yɛn ni ciaŋ ciaŋ min ca lat ɛ kuɔn da̱a̱ wec ni wän. Min dee kɛ recommend ɛ ɣöö nɛ jɔw in cak lat mi gɔakɛ deri share kä timeline du kɛ ba wä nyɔm mi guɛc jɛ ɛn nɛy ti kɔkiɛn ti dɔ̱ access kɛ Nyirol Community Radio. Kɛ jɛn in dee mat thi̱n. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Shukran. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth ram an dɔ̱ŋ ku program ku lɔc. Kɛ nhiam dee ciötdä dee lar nɛy ti kɔn in guɛc kɛ mɛ. Kɛ ciötdä cɔalɛ Kuany Warɛgak Luaŋ Kak. Ɛn gat Nyirol. Ni lɛt kɛ Nyirol Community Radio. This talk show ɛ kɛl mi ku promotion ben nööŋ kamä youth kärɔ̱diɛn, youth la youth Nyirol, youth la youth Lɔɔkä, amäni youth la youth Nuɔrä throughout. Ɛn tɛth lɔcda kɛ lat ɛmɛ kɛ ci nɛy ɛ tok kä ca nɛy support ni ci man kɔ kɛ bia nɛy support. Wee cia nɛy guɔ̱ɔ̱r cɛ wee cia nɛy guɔ̱ɔ̱r. Then ci nɛy struggle a lot kɛ dɔ̱ŋ dee page mɛ dee cop guɔmɛ. Dɔ̱ŋ tuɔk i̱ last year kɛ pay ŋuan. Mɛn mɛ cop kä stage mɛ tɛmɛ tɛmɛ kɛ struggling. Mɛn mɛ jɔ̱ŋ canɛ cop kä stage tɛmɛ i̱ tɛmɛ wala tɛ. Which is jɛn stage gɔnɛ ko support da. Kiɛ support dun, it mean a lot to community. Na la community Nyirol as well as community Lɔɔkä kiɛ community Nuɔrä. Then banɛ program nan banɛ gɔk. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci struggle kɛn ti wä go̱r odi ni join live kä ci join kini lɔŋ join. And sorry for this time. Anyway, te talk show mi dɔ̱diɛn te thin mi na duŋ youth. Duŋ youth a thin. Kɛnɛ duŋ bi ji̱ rɔ bä mi ji̱ ram mi ci rɔ yɛl kä wä dɔ̱ŋ dee nöŋ live Nyirol Community Radio. Tini request kɛ email a. Bi go̱r kä page bi jɛ thin kiɛ tini inbox kä WhatsApp ni kɔ kä page ni al guɔmi. And then any relevant information go̱r dee kɔn discuss. Kiɛ mi di kam ni kiɛ mi dee ni manage. Bi go̱r bi ni inbox for more. Ɛn ci lɔcda tɛth kɛ cia ni join ni yɛl kɔn ya time kun cia kɛ di go̱r kɔ bia ni ku. Ɛn kuɛ share kiɛ kuɛ like kɔ ben ni kɔn bɛ kulɛ cop. Ɛn ban lɛ jɛ kɛ wä kiri dɔŋ ni. Thank you. Sorry. Ni kɔn dial ti ɛn tɛl live.